Kole pē muʻa ke tuku ha fakatapu ki he ʻafio ʻa e Taʻehāmai hotau haohaoa. Fakatapu atu ki taumuʻa ki he fakalangilangi ʻo e ʻaho ko eni, kae ne Sālote Maumau Taimi Tukuʻaho. Pea ki he Tama Pilinisi, Misi Tungi, pea Fale ʻo Maʻatu, mei he Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakatapu atu kia Houʻeiki. Fakatapu atu Mafitoki Manamoʻui kātoa. Kae ʻumaʻā ʻa e Tau ʻa Tungi mo Haʻa Matāpule. Fakatapu foki ki he kau tangataʻeiki palesiteni ʻo e ngaahi siasi ka ko e kau ako tutuku ʻoku nau meʻa heni. Pea ʻoku ou kole muʻa ke u kole atu pē ʻa e Save ke kiʻi fakalōloa mai kātoa ke u hoko atu ai hano fakahokohoko atu ʻetau polokalama. Hili pē eni ʻoku ou kole muʻa ki he tangataʻeiki faifekau Sosaia Vea, palesiteni ʻo e Siasi ʻAhofitu, ko e Kolisi Tutuku, 970 ki he 72, ke ne lava mai ʻo kamata ʻa e lotu kamata ʻo e ouau ʻilo, hoʻatā ʻilo fakamāvae mo e kau folau, kātoanga 136 ʻo e Kolisi Tonga he 2018. Kātaki mai faifekau. ʻOku ʻi muʻa ʻa e ngaahi sangalu, fakamolemole kae ke mafuhu. Ka feʻiloaki pea mo e masi, fakamolemoleʻi au, pea mei he feiʻanga kosipeli Feituʻu Hala Leva. ʻOku ou ʻomai ke fai faingamālie ko eni ke fai ʻa e lotu. ʻOku ou kole pē ke tau hanga muʻa ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko e fiefia ko eni ʻoku fakataimi pē. ʻOku tau fiemaʻu ʻa e kau mai ʻa e ʻOtua kae melino ʻetau fakataha, ke tau foki fiefia. Hangē ko kinautolu te nau foki atu. Kole pē ke tau kamata ka tau lotu. ʻE Hoʻafio, ʻoku mau ʻi ho ʻao ʻi he hoʻatā ko eni, Funga Mana Moʻui ʻo ʻAtele. ʻOku mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona kuo ʻomai ʻa e faingamālie, ʻomai ʻa e moʻui lelei, ʻomai ʻa e ongoʻi lelei, ʻomai ʻa e ʻatamai lelei, pea ʻomai mo e laumālie lelei, ke mau lava ʻo fiefia, ke mau lava ʻo ʻuhingaʻi ʻemau fiefia. Ka mau ka maʻu ʻa e Hoʻafio, koeʻuhi ʻoku toe lahi ʻaupito e ngaahi fatongia ke fai. Ke mau fai ʻa e fakamālō mo e fakafetaʻi mo e hū ʻi ho ʻAlo tofu pē taha ko Sīsū Kalaisi, ko ho ʻofaʻanga, ko ho ʻAlo pē taha, ko homau Fakamoʻui, pea ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Kātaki ʻo ʻai mai pē ha kiʻi pasipasi ke u hao ai mei he tangataʻeiki faifekau ko ʻAtunaia Sangalu, taʻu 970 ki he 72, ko e Kolisi Tutuku. Kole muʻa ʻi he faingamālie ko eni ke u kole ki he fakafofonga, he ko e taki ia kau Kolisi Tutuku mei Vahe Hihifo, Sioeli ʻAkauʻola. Kolisi Muʻa, ʻosi mei he kolisi 1955, hoko ko e faiako ʻi he ngaahi ako ʻa e Siasi Tonga Tauʻatāina, puleako ʻi Tahiluʻoluʻu ʻi Vavaʻu, pea mo Tongatapu ni foki. Kau ʻoange muʻa e faingamālie ki he Kolisi Muʻa ke ne fai atu e lea talitali ʻo e kātoanga ʻilo fakalāngilangi ʻo e ʻaho ko eni. Mālō. Fakatapu atu ki he kelekele ʻEiki ʻo e Mana ko Moʻui. Tapu atu ki he Taʻahine Fakalangilangi, Sālote Maumau Taimi, Mana Moʻui Tukuʻaho. Fakatapu atu ki he Palesiteni Lahi ʻo e Kolisi Tutuku ʻo e Kolisi Tonga, Tama ko Tungi, pea pehē ki he kau ako tutuku kotoa pē. Teʻeki ai fai ha fakahohaʻa, ʻoku ʻi ai e faʻahinga heni ʻoku ou kole fakamolemole, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku mou meʻa heni. Ko e kau muʻa mai ʻiate au mei he 1954 fai atu ki he 1882. Ke fakamolemole kia kimoutolu, ka fai ha kiʻi longoaʻa atu. Sione Tane Have Vaea. ʻIa Mōsese Fakavā. ʻOku ʻi ai Siale Havea. ʻOku ʻi ai ʻa Viliami Langi. ʻOku ʻi ai Sitili Tupouniua, Tovo Uele, Finau Fakatou, Tēvita Koloamatangi, Hangaliku Lauhingoa, mo kimoutolu kotoa pē naʻe muʻa mai he motuʻa ni, 1954, ʻoku ou kole fakamolemole atu. ʻAtā ange malaʻe ni mo e kolo ni. ʻApi ni ke fai ha kiʻi fakahohaʻa, talitali ʻo ʻilo, tuku. Fuʻu kātoanga kāfakafa ʻoku tau feia he taʻu ʻoku tau ʻi ai. ʻOatu e fakamālō lahi. Ngaahi vāhenga kolo, ngaahi vāhenga ʻo Hihifo, kimoutolu kotoa pē kuo mou talitali ʻo e ʻaho ko eni. Fakamālō lahi ʻaupito, mālō ʻetau kau he ʻaho 30 ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, kei fai māfana pē hoʻomou ʻofa līʻoa he kolisi. ʻOatu e fakamālō kiate kimoutolu lava mai mei ʻotu muli. Kimoutolu kotoa pē ʻoku laine ke lea mai he hili ʻeku fakahohaʻa mou kātaki. Ka fuʻu lōloa pea mou kātaki pē ʻo toki muimui mai pē ʻamui pe ko fē pē taimi te u ʻoatu ai. ʻOku fakamālō lahi ʻaupito kautahi fānau, mālō ʻaupito hoʻomou tokoni, mālō hoʻomou ʻofa. Tau ongoʻi ʻaho ni ʻamanaki ke tau tutuku ai. Ko ia e fakamālō lahi mo hounga moʻoni hoʻomou ʻofa, ʻetau ikuna ai fuʻu ngāue kāfakafa ʻo e taʻu ʻa ia ʻoku tau ʻi ai. Kimuʻa ke u ʻosi ʻeku fakahohaʻa, ʻoku ou ʻoatu pē kiʻi manatu melie ko eni ke mou manatu ki ai. Ko e motuʻa ni naʻe hū he 1955. Pea naʻe fai pē hoku hilifakinima he ʻuluaki uike pē ko e fokotuʻu ʻo Sānuali 1955. Meʻa ia kinautolu ʻoku kei moʻui, naʻa mau hū mai ki heni he 1955. Naʻe fekau ke mau ō ʻo kī e fuʻu maʻala e kolisi he tuʻa kolo ko ē. Hili ʻemau kili tā ko ē ko e maʻala, ʻamanaki ke mau toʻo ko e vao. Aʻu ange ongo matāpule ʻo ui ange ke mau haʻu. Tā ko ē ko hono teuteu ia ke fakanofo ko e kau kolisi Tonga moʻoni. Fekau ke mau kaka he ngaahi fuʻu niu, taki tāʻu he fuʻu niu. ʻE lolotonga ʻemau pipiki he fuʻu niu, kuo palalafaʻi kimautolu, taha ʻe tolu. Talamai, kau tangata, ko e meʻa naʻa mou kili ko e maʻala. Ka ko e ʻaho ni, ʻe fai ai hoʻomou fakanofo ko e kau kolisi Tonga moʻoni, moʻoni, moʻoni kimoutolu. Mei he 1955 ʻo aʻu mai ki he 1961, kuo tau ʻosi e motuʻa ni, naʻa mau toe toko hiva pē. Toe toko hiva pē ʻa e kau fakanofo hilifakinima ko ia. Pea te u kole fakamolemole neongo kuo pekia e niʻihi, te u ʻoatu heni ke mou vakai ki ai. Mei Vavaʻu ko Vili Hasiata ko e faifekau kuo ne siʻi pekia. Ko e ua ko Taufa Tatafu, Talihau mo Ngaunoho, ʻoku ne kei laumālie lelei. ʻOku ʻi ai ha tā ʻoku ne laveʻi atu e tangata ni, talaange, tā ange kiate au Sioli ʻAkauʻola ki Kolovai 41916. Ko Haʻapai, naʻe toko fā, Sione Hingano mei Vahefoa. Pangai, Salesi Tonga Niulala, kuo ne siʻi pekia. Hoko ai, Tēvita Fangaloka, ʻoku ʻikai ke u toe maʻu pe ʻoku ʻi fē he ʻaho ni ʻa Tēvita Fangaloka mei Felemea. Pea ko hono toko fā ʻo Haʻapai, ko ʻAnau Lifuka ʻAnau Pulu. Meʻa ia kimoutolu tangata ni kuo ne siʻi pekia. Ko Tongatapu, ko e toko tolu naʻe toe ai. Ko Tavelangi Kefu, ʻo Tatakamotonga Mua, ko ia ʻa e kapiteni ʻo e kalasi ko eni he 1961. Viliami ʻAlipate, Haʻamakatolo Foʻui Fasimoeafi. Pea mo e motuʻa ko eni, Sioli ʻAkauʻola mei Vahe Hihifo. ʻOku ou kole fakamolemole atu kimoutolu folau mai, ka ʻoku mou kei maʻu atu kinautolu ʻoku kei laumālie lelei. Talaange hoku ʻofa, ʻoku ou ʻofa atu kiate kinautolu. Naʻa mau tutuku, ʻoku kei ʻilonga pē fuʻu palalafa. Kei fakaʻilongaʻi, ko e kau kolisi Tonga, piua. Piua moʻoni, ʻikai ko e hafekasi, hangē ko e tokolahi he ʻaho ni. Tokolahi e kau hafekasi. Ko ia kiʻi manatu melie, ʻOku ou ʻoatu ke mou tutuku mo ia ʻaho ni. Ua, meʻa ʻoku ou tokanga ki ai. ʻAho ni, fuʻu tokolahi ʻaupito e kau ako fefine. Tokolahi, kamata pē mei he ʻaho 30 ʻo mai ki he ʻaho ni. ʻOku ou talaange ki hoku kaungāmeʻa, monūʻia e toʻu ako he ʻaho ni. Tokolahi honau kau ako fefine, nau tokoniʻi kitautolu, kitautolu naʻa tau ʻāʻā tama tokotaha pē. Kae mālō hoʻomou meʻa mai he ʻaho ni. Fakalakelake he kapau naʻe ʻikai te mou meʻa mai kau meʻa fefine, ʻoku ʻikai te u ʻilo pe ʻe fēfē ʻa e kātoa ka te mau mai. Ka ko hoʻomou meʻa mai, ʻoku mau fakafetaʻi mo fakamālō ai. Ka ʻosi e kiʻi lea mo e fakahohaʻa, ʻoku ou kole ki he kau ako, kau tangata ako kotoa pē Kolisi Tonga, mei he 1962 fai mai ki muʻa ki heni. Mou tokangaʻi ange laka e taimi mo e laka e kuonga. ʻAlu e fakalaka, ʻalu mo e liliu, haʻu mo e fokotuʻu ako. ʻIkai toe ha taha te ne toe tokangaʻi, ʻikai toe ha taha ʻe toe ʻofa he kolisi. Ko kitautolu pē. Ka ʻoku ua ʻete kiʻi fānau. Fefeka mai kole ʻa e siasi, ʻave taha mai siasi, ʻomai taha mai Kolisi Tonga. ʻUhinga ʻeku hā he ʻaho ni ʻoku ou fiefia. ʻOku fai ʻa e kau he siasi, ʻave ki ai, ʻomai hoku mokopuna ke hū mai ki heni. Ke u ngali, ko e tangata Kolisi Tonga au. Ko e meʻa ia ʻe moʻui ai hota kolisi. ʻOua te ta longoaʻa noaʻia kuo pau ke ta fai ha ngāue. He ʻoku fokotuʻu ako e ngaahi ako ʻa e siasi, pea ʻoku ʻi ai ʻenau ngaahi vīsone. Te nau ngaʻunu mo ʻenau fānau. Ka te tau fēfē kitautolu? Ko e meʻa te tau moʻui ai. ʻOmai haʻatau tokotaha ke hū mai ki heni. Ka kei fiefia mo hoko atu e Kolisi Tonga. Ua, ko kimoutolu ʻoku ou fakakaukau ke mou Fale Alea. Mou kātaki, ʻoku hangē ha ʻahi tauhele tapu. Hoʻomou ʻalu ki Fale Alea, ʻoku ʻikai te u ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko. Ko hoʻomou ʻoku fai ko e meʻa ngāue mei ai, ka mau nofo mamata atu, fiefia he taimi ʻe taha, loto mamahi he taimi ʻe taha. Ka ʻoku ke fakapapau, te ke hoko ko e tangata Fale Alea ʻo Tonga fakapapau, ko e Kolisi Tonga. Ko e ʻalu ʻoua toe foki, pe toe holomui. Fakaʻosi e lea. Ngaʻuta ko eni ke tau tutuku, ʻoku ngaʻuta talanoa holo, ke toe fakafoki mai kolisi ke ako nofo maʻu. Fakafoki kolisi ke ako nofo maʻu. Kuo tau fanongo ki ai, ʻoku meʻa ki ai e Palesiteni Tokoni. Ko hai ʻe taʻefiefia? Ka ʻoku ʻi ai e kiʻi fekau ʻoku ou fokotuʻu atu ke tau tutuku mo ia he ʻaho ni. Kau fakataha mai he taʻu 140 e kolisi. Kau faʻu hisitōlia ko ena naʻe talanoa ko ē ʻanenai. Faʻu hisitōlia ke tau ʻilo ai. Ko hai naʻa ne tuʻutuʻuni, ko hai haʻana fakakaukau ke liliu, veteki ʻa e kolisi hili ʻa e senituli. Kau fiemaʻu ke tau ʻilo ko hai naʻa ne fai e ngāue ko ia. Fiemaʻu ke tau fokotuʻu ki he konisitūtone, ke fokotuʻu ki he hisitōlia kolisi. Ko e hisitōlia moʻoni ia. Ke tau ʻilo ko hai ia naʻa ne fai e ngāue ko ia. Naʻa ʻoku lelei pē ia ka tau hohaʻa kitautolu mo fakamole. Ko ia e kole fakamolemole. Kiʻi lea tuʻa kuo ʻoatu, ka ʻoku ou kole fakamolemole mo hoku taʻu. ʻOku ou lotu ki he ʻEiki ke u aʻu ki he 140. Ke u aʻu ki he 140, ʻoku ou kau he kātoangaʻi, ʻoku ou kau he kātoangaʻi kolisi, pea u kau he fakafiefia ʻo e lau e hisitōlia kolisi. Ke ʻilo, ke tau ʻilo e anga ʻetau ngaʻunu, tau ʻilo e anga ʻetau ʻalu, naʻa tau hanga ke pē, kuo ʻosi hotau ʻapi ʻi hono vahe. Ko ia e kole fakamolemole atu kiate kimoutolu, fakatauange e lea. Ka tau ka tutuku he ʻaho ni. Fakalangilangi, Palesiteni, kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki he ʻēlia ko eni, fakatauange. Haʻu mei tahi, Vavaʻu mo Haʻapai, ʻOtu Muli. Fakatauange kiate kitautolu, tau maʻu ha Kilisimasi fiefia, mo ha taʻu foʻou monūʻia, leva e malanga tau atu. Kole pē muʻa ke u hoko atu he ngungu tau atu ngi ka mamafi. Ko e fokotuʻutuʻu eni ʻetau ngaahi lea, ʻoku ʻi ai ʻa e lea ʻe fā. Ko e lea ʻuluaki, ʻia hili eni, te mau ko e lea ia ʻe fakafofonga mei he ʻIkale mei ʻAmelika. Pea ʻikai ke taʻofi kapau ʻoku ʻi ai koā ha moʻui fasi ʻa moutolu ke fakatonutonu lava mo māfana, fakakakato, ʻe hoko. Lea hono ua, ko e lea ia ko e fakafofonga ia mei he fonua Tokelau mei Tonga. ʻE fakahoko atu ia ʻe Vaʻinga Tonga, Palesiteni ia ʻo e Kolisi Tutuku mei he fonua ʻEua. Ko e lea hono tolu, fakafofonga pea mei Nuʻusila. Fakahoko mai pē ko e tangata matāpule ko ē ko Tānaki Tatafu. Ka ko e kole pē toki fakapapauʻi mai. Ko e lea hono fā, ko e lea ʻe fakafofonga mei ʻAositelēlia. Pea fakapapauʻi mai pē ʻAositelēlia. ʻE ʻi ai pē pea mo ʻenau moʻui fasi ke fai ai haʻanau māfana. Taʻe lava ʻo māvae. Pea mo e houʻeiki tutuku kae ʻumaʻā e fakalāngilangi ʻi he kātoanga fakafiefia mo e fakamāfana ʻo e taʻu ko ē. Pea ka hili ʻa e ngaahi lea ʻe fā ko ia, pea te fai lea, lea fakamālō, fakahoko atu ʻe he tokoni palesiteni, ʻe Poutali Tuʻihalamaka, pe ko Taimifulao. Pea toki hoko atu ai ko ē ki he kelesi, pea mo e fasi fakafonua. Kiʻi fifili e motuʻa ni, fakalāngilangi. Ko e hā koā kuo ʻomai ai ke lea talitali mei he lausiʻi. Pea ko e hā kuo ʻomai ai ke lea fakafofonga ngaahi mei he fonua ʻo Tongatapu fakafofonga mei ʻEua. Pea ko e maʻu pē ena e motuʻa ni. Mahino e tala ia mei Vavaʻu, fekau ʻe 10 ʻoku toe ʻi ai mo e fekau ia hono 11. Tonga, ʻa Vavaʻu, naʻa tō. Haʻapai, kuo nau teka nautolu ki he lotu. 150 ʻa e Saame. Saame 151, ko e Saame mei Haʻapai, ko e Lofia ia. Pea ko e mahino ki he motuʻa ni, laumālie ʻo e Saame 151, ko e kumi ki honau tuʻi. Pea ko e kumi, ʻoku kumi ke aʻu, pea kumi ke maʻu. Ko e laumālie ia, ʻoku toe maʻu pē mo ia pea mei he Kolisi Tonga. ʻA e Lofia, ko e laumālie ʻo e ʻilo kita, ʻilo hoto tukufakaholo, ʻilo hoto tuʻi, kumi ki ai, pā ʻi he ngāue pea kumi ke aʻu, pea kumi ke maʻu. Tala foki e Lofia, ka pā ia pē ia ha mui hakau, pea naʻe pā ia mai ha kau tapu, toki mahino kiate au tā ko e ʻuhinga ia ʻoku kamata ai e lea talitali mei Vahe Hihifo. ʻIo, ko e fakamālō atu fakalāngilangi, ko e toki mahino ia kia au ʻa e fokotuʻutuʻu. ʻOsi kakato ʻa Vavaʻu Lahi ia, kakato mo Haʻapai Veu, tuku mai leva toenga ngaahi vahefonua, funga fonua ia te ne fakafofongaʻi ʻa e Tāutahi ʻi he ʻaho ko ē. Ko e tuʻu ko ē taimi ni, ʻoku ou kole atu pē muʻa ki ʻAmelika, ke mou fakahoko mai kae ʻatu muʻa ha fasi ia. ʻAlu. Kae lava tuku e māfana. Kātoa ʻAmelika ki loto. Tā meʻa ni ʻAmelika. Mālō. ʻAlu muʻa ha fasi ʻAmelika ke nau feinga mai. Hei, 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 hei. Mālie. Ia, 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 ia. ʻAmelika kotoa pē, meʻa ki loto. Same. Hei, hei, hei. Mālō, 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 ke tau fiefia, mo tau mālō, mālō, mamahi ʻo ʻIkale. Kuo u maʻu ʻa e fetuʻutaki pea mei he kau holomuʻa mei he ʻIkale, tuʻu mai ko e Soane Tonga, ko e fekau ia pea meia Fotu, ko Soane Tonga te ne fakahoko atu ʻa e lea pea mei he ʻIkale. Tulou atu. Tulou atu. ʻOku taku foki ʻi he lea faka-Tonga, ʻAlo lea hoʻo faʻē tangata. Ko ʻeku lea pehē ni. Naʻa ku hū ki ʻAtele he 69 ʻosi e 75. Tamasiʻi Tuʻi, ʻoku ʻohake ʻeku manatu ki heʻeku kui ko Saua Funaki. Naʻe hā e lea, pea naʻe meʻa mo e tama ko Tuʻi Malifiʻi ki Wesley, ki ʻAositelēlia ʻo na ako ai. Ko ʻeku kui ia. Ko e motuʻa fuamotu eni. Ka naʻe ʻuhinga ʻene ʻalu nofo kolo, ko ʻene muimui mai hono tuʻutuʻuni ke meʻa mai Tuʻi Malifiʻi ke taʻane pea mo Kuini Sālote. Pea fekau leva ʻe Tuʻi ke lele ange ʻo nofo ʻi Toʻofoʻou. Pea ko e ʻuhinga pē ʻeku lea pehē ni. Kātaki muʻa ʻoua te ke toe longoaʻa ke ke anga fakaʻapaʻapa. ʻEku tala heni, ko ʻetau faʻunga, ha taha ʻoku lea, pea fanongo. Ko ia ʻoku mou veuveua hotau puleʻanga, ko e ngāue pē ʻa e tangata ʻikai ke ʻilo hono tupuʻanga. ʻOku ou lea mei ʻAmelika, fakamolemole atu kau, ʻikai ha meʻa lava ʻi ʻAmelika. Ko e holo ʻa e Siasi Uēsiliana, he naʻe kamata tuʻunga paʻanga mei he ngaahi ʻapisiasi ʻo ʻalu ai ʻo aʻu ki ʻAmelika. Pea ko e meʻa pē he lelei e fānau Kolisi Tonga, ʻi honau anga ʻi he ʻapi ʻo e siasi, ne tali he ngaahi loto fale kotoa pē. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻe maʻu e tangata Kolisi Tonga. Ko e meʻa pē ʻoku mau maʻu, koeʻuhi ko e loto fengāue fakataha. Ko e kole, ka tau tutuku, ka tau tutuku, ko e holo ʻo e tangata Kolisi Tonga kotoa pē, pea mo e Kolisi Tonga, pea mo e kahaʻu ʻo e fonua. Fakamolemole atu kau ʻoatu kiʻi talaloto, ki he taimi naʻa ku ako ai ʻi ʻAtele ni. Ke ku hū mai he ʻuluaki uike pē, ʻoku ke mau kai hoʻatā he fuʻu falekai. Ko e tangata ko ʻAsitaki. Ko e tangata ʻoku tau mai pē mei hē. Ko e tangata ia ʻe pulepuke ʻene tangataʻeiki, pea toe pulepuke pē mo ʻAsitaki. Ko e lea ʻa ʻAsitaki, Ko e mama kau Metoponia ʻosi e tēpile, pea ke toki tuʻu mei ai ʻo lue ki he feituʻu ʻoku fufulu ai hoʻo peleki. ʻOku ou fakatapu, ʻikai ke u mahinoʻi pe ʻikai ke u ongoʻi lelei pea u lue mai au teʻeki ʻosi e paʻanga. Pehē mai ʻa Sikati, hangatonu mai ai pē heni, ʻia pā ia ʻa Sikati. ʻOku puna e tokoni, ʻia kuako ai e meʻa ko eni. ʻO au ke kupati. ʻI he ʻa Sikati ko u haʻu talaloto, ʻoku ou ʻofa kia koe ʻa Sikati naʻe fai hoku ako ʻi he ʻaho ko eni. ʻA e moʻui, ʻa e tauhi e vā, pea mo e fakaʻapaʻapa, ko e moto e Kolisi Tonga. Ko e pehē ʻi hotau toʻutangata, ko e paloveape ʻa e kau Siapani ʻoku pehē, ka tō laise ʻe kai pē he māhina ka hoko mai. Ka tō ʻakau ke tau ngāueʻaki he taʻu ʻe fitu ka hoko mai. Ka ʻi ai e meʻa naʻe pehē ʻe he kau Siapani, ka tau tō tangata ke tau akoʻi ʻa e ʻulungaanga pea mo e moʻui ko ia ke ne toe paasi ʻa e mate matonga ki he taha ʻoku hoko mai. Tuʻa ʻofa atu. Mālō. Mālō atu. Ngali ia ko ʻAmelika lahi. Pea ʻoku ʻi ai ʻemau fakaʻapaʻapa lahi. ʻAmelika ʻoku meʻa ai e tangane ʻa e palesiteni ʻo e tutuku, ʻa ē ʻoku fai ai ʻetau tuetue. Pea Seuke, fakakakato ia e polokalama e Lopa ʻAione kuo tau tāpuaki, pea fai pea mo hono huufi mo hono fakakoloa mo e palasi. Ko e vāhenga pē ko ia ʻAmelika lahi, ʻi heʻene lahi, lea ia ʻe ua, ke u talangofua ki he kau toe kolisi muʻa ko ē naʻe ʻiloange ʻoku ou totolo he ʻosiʻanga e polokalama ni. Kole pē muʻa ki he fekau ko ē naʻe ʻomai mei he kolisi muʻa ʻe taha kia Soane Tonga, kātaki muʻa fakakakato ange ʻAmelika. Pea ka hili ia, hoko atu leva ki he lea ʻa e ʻotu motu. Pea hoko atu ia ʻe Vaʻinga Tonga, Kolisi Tutuku, faiako mālōlō, puleako, ngaahi tau lahi he ngaahi ako ʻa e puleʻanga. Pea ka hili ʻa e lea ko ia ʻa Vaʻinga fakafofongaʻi ʻa e ngaahi ʻotu motu ʻo Tonga, pea tuku ange muʻa ke hū mai ʻa 1987, pea mo ʻenau fiefia māfana ke kau ʻi he kātoanga maʻalali 136, pea mo e Lopa ʻAione kuo tau hūfia. Soane Tonga. Tuku ke fakakakato e fatongia, ke tali ange. Fakaʻapaʻapa atu ki he Taʻahine Pilinisesi e Kolisi Tonga, Taʻahine ko Sālote. Ko maʻa e kau Palesiteni Tuʻi, ke pehē ki he Taʻahine ko ʻAlaileula. Ke ongoʻi ʻoku te koloaʻia he ʻaho ni. Ko e ʻaho ni e fakafetaʻi mo e fakamālō. Naʻe fai ʻemau kiʻi fakataha he efiafi fē. Pea kole mai ʻemau faifekau kiate au, Soane, tuʻu faʻa lea fakalotolahi. Kau taha nautolu, he te tau fuhu ʻapongipongi. Ko e tutu. ʻOku ʻikai ko e lea fakalotolahi eni te u fai. Ko e lea fakamālō mo fakafetaʻi. Mei he ongo Niua ki he ʻEua, Vavaʻu Lahi mo Haʻapai Veu, ʻoku maʻa Tonga ʻEiki, fakamālō lahi atu. Ka hono tatau hotau ʻaho, tau tō ki he langi lau, ko e langi tau mamaʻo. ʻE ngaahi feilaulau, ʻo ngaahi ala nima ʻoku mau fai. Pea ʻoku mau ongoʻi ai ʻoku mau langilangiʻia heʻemau lele mai ke fakakoloa hotau ʻaho kae pehē ki hotau holo. Te u fai atu kiʻi talanoa ko eni. ʻI muʻa ke mau lele mai, mau lele mai mautolu mei Tekisisi. Naʻe ʻi ai e tangataʻeiki, lele ʻaki e tangataʻeiki ki falemahaki. Mahaki mafu. Fiemaʻu ia ke tafa he vave taha. Pea ui e tangataʻeiki hono fāmili ke nau kātoa mai ki ai. ʻOsi pehē pē tangataʻeiki, ko hono ʻaho mate ʻapongipongi. Teuteu ke ʻave ke fai hono tafa. Ui atu ʻene fānau mo hono fanga makopuna kātoa ke nau ʻunu mai. Talaange tangataʻeiki, ʻoku ou loto pē ke mou kiʻi hū atu ki tuʻa. ʻOku ou fie talanoa pē ki hoku foha, foha lahi. Ne talaange leva, Jimmy, come here. ʻOku ou fie kole fakamolemole atu kia koe. Fie confess atu. Naʻa ku hanga hoʻo mami ʻo kick me out and I go make baby. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu, ʻoku ʻi ai ho tokoua pē. Talaange he foha ki ai, It's okay. Pātātā pē ho hala. Talaange he tamasiʻi, naʻe ʻi ai pē mo ha taha? ʻIo, ʻi ai mo e tuofefine kau ki Nuʻusila. Ko e meʻa kātoa, fai hono faitoʻo. Aʻu ki he ʻaho ʻe taha, talaange he toketā, Fāmili, ō mai. ʻI ai e meʻa ʻoku ou fie lea atu ai. Ko e faitoʻo naʻe fai kātoa ki hoʻomou tangataʻeiki, everything went great. Fakaʻofoʻofa e meʻa kātoa. Mahalo ʻe toe moʻui hoʻo tangataʻeiki aʻu ki he taʻu ʻe 10. Ko e talaange he tangataʻeiki, ʻoku ou kātaki, mou kiʻi hū atu ki tuʻa, ʻoku ou fie lea ki hoku foha lahi. Jimmy, come here. Everything I told you yesterday, forget about it. Kau kolisi tutuku, kau kolisi lolotonga, ngaahi tamai mo e ngaahi faʻē, naʻe ʻi ai haʻamau tōnounou, mau kole fakamolemole. Ko homau ngataʻanga pē. Tuku ke mau lele, mau foki ki ʻAmelika. Naʻe ʻikai ko haʻamau ʻalu ke mau hola he kavenga. Ka ko ʻemau ō ke ʻokoʻoko mo Tupou mo Houʻeiki, pea kau ai Funga Manamoʻui. ʻOfa ke tau maʻu ha Kilisimasi fiefia, mo e taʻu foʻou monūʻia. Tuʻa ʻofa atu. Fakamālō atu ki he lea ko ē pea mei ʻAmelika. Pea ʻoku ou fie fakahoko atu ai pē muʻa e faingamālie ko eni, ʻomai e māfana, e mālō. Tangataʻeiki Kolisi Tutuku, ʻosi he 1963, mo Naftalai Pasifiki Tonga, ko e Kolisi Tutuku. Kau he First 15 ʻa e kolisi, ngaahi taʻu ko ia pea naʻe sila pea hoko atu ai pē ʻiloa he malaʻe ʻakapulu he ʻIkale Tahi he ngaahi taʻu mai ki mui. Ka ʻi he faingamālie muʻa ko eni, ʻoku ou fie fakakole atu ai pē ʻa Tēvita Maʻu, ko eni ko e ngaahi vala eni mo e māfana kuo aʻu mai ki he tēpile. Kātaki muʻa fakafaingamālie ʻo e taimi ka ke aʻu mai. Tānaki telia naʻe ʻitengia e mātuʻa ni mo tau fakahoko fatongia heni. Kole muʻa ke tau talitali ʻa e lea ko ia fakafofongaʻi e ngaahi ʻotu motu ʻo Tonga. Vaʻinga Tonga, kātaki mai muʻa fakahoko ʻa e lea ʻa fakafofongaʻi atu e ngaahi ʻotu motu. Pea ka hili ia ʻe hoko mai ai e 1987, fai mo ʻenau fiefia. Tulou. Fai ʻa e kiʻi fakahohaʻa. ʻOatu e fakatapu ki he fakafakalāngilangi, ʻa eni ko Sālote Maumau Taimi Tukuʻaho. ʻE foki e fakatapu ki he Tamasiʻi ʻIpisi Tuki, Palesiteni Lahi ʻo e Kolisi Tutuku ʻo e Kolisi Tonga. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kotoa kuo ʻosi hono fai, kae hoko atu e fatongia kuo tuku mai ki he motuʻa ni. Talu ʻeku lele mai ki heni he uike ni mo e ʻikai ke ʻasi e vahefonua ʻEua ia he polokalama e ngaahi ʻaho. Ko e vahefonua Tokelau pē, Tokelau, Tokelau. Fakamanatu mai he puleako, Vaʻinga, ʻoku ʻi ai hoʻo lea ʻaho Mōnite. ʻOku ou vakai hifo ki he polokalama, ko e vahe Tokelau. ʻOku ou fakamālō he faingamālie ko eni faifai pea u aʻu mai ki he meʻalea ke fakahoko atu ha kiʻi fakahohaʻa. Ko ʻEua foki fuʻu maka ʻoku tuʻu mai mei tafaʻaki fakapehē, fakahahake ia. ʻA ia naʻe tonu ke tuʻu he polokalama mei he motu Hahake, vahefonua ʻEua. Kehe, fakamālō atu. Tuku pē ʻa ʻAmelika ia ke hokohoko fakahohaʻa pē ia. Fiefia e motuʻa ni. Koeʻuhi ʻoku ʻi ai e kiʻi palupalu ʻa e kiʻi vahefonua ʻoku ʻamanaki ke fai ʻa e efiafi. Pea ʻoku ou fiefia ʻaupito ʻAmelika, ka toe hoko mai ha lea, sai pē mo ia. Ka mou kātoa ange e kiʻi meʻa ko ia ʻa e efiafi. Fai pē ko hotau feituʻu maheni. Kae kehe, ko e motuʻa ʻoku fakahohaʻa ko Vaʻinga Tonga. Kolofoʻou, nofo ʻEua. Naʻá ku hū ki he kolisi he taʻu 1960. Pea u mavahe mei ai he taʻu 1966. Mei he Kolisi Tonga. Hoko atu e ako fakafaiako. Pea u hokohoko atu e ngaahi fatongia fakafaiako maʻá e Potungāue Ako, mo e ngaahi lakanga kehekehe pē he Potungāue Ako, ʻi he ngaahi taʻu lahi. Faifai pea u toki fakaʻosi ki he ʻapiako ʻEua, taʻu 1998, 99. Pea u fakakaukau kuo feʻunga ʻi hoku taʻu 50 ia, ke u toe afe ʻo fai ha faʻahinga ngāue ʻe taha. Ka ʻoku ou manatu ki he lea ʻa e tangataʻeiki faifekau ko Sikuea, faifekau ʻo e Siasi Tonga, Simote Sikuea. Naʻe folau ki he vāhenga pea lavea ko e ʻakapulu. Pea ko e lavea ko ia e ʻakapulu ne faitoʻo ia ʻe he kiʻi fefine. Pea sai ange lavea ko ē hono fasi, pea mali ai pē mo e kiʻi finemotuʻa. ʻO nofo ai pē ʻi ʻEua. Ko au ia naʻá ku lele atu au ʻo kau he timi pasiketipolo. Pea faifai ʻo faingamālie ʻo meʻa ʻo hū ki loto, ʻo u lavea au he kiʻi fakahū. Ko e meʻa mālie, ko e fasi kakano pē. Pea ko ia ne u lī taveli ʻo nofo ai leva he funga fonua. Fiefia ke u nofo ʻo kau he ngāue ʻa e motu ko ia ko ʻEua. Ko e ngāue pē ki Tonga, ngāue ki he Kolisi Tonga. Pea naʻe ʻi ai e tangataʻeiki ko Haini Tonga. Naʻe palesiteni ʻemau kolisi tutuku, pea hiki mo e hoko mo e taimi naʻe mavahe ai, pea u hoko hake ko e palesiteni. Taʻu ʻeni ʻe fiha e fili lakanga mo ʻenau fili ai pē au. Pea ʻoku ou pehē, tuku ā ke u palesiteni pē ki he mate. ʻIkai toe fili ha taha. Pea ko ia ko ʻeku lele mai ko eni, ko e palesiteni ʻo e vahefonua, mo e kiʻi toko tolu nai pe ka toko fā. Kaungātāmaki e kiʻi ngāue kolisi tutuku e Kolisi Tonga he vahefonua ʻEua. Mau monūʻia, ko e motu ʻoku fonu he kau ngāue fakapuleʻanga, kau faifekau, folau ange ʻo mau kaungā ngāue, mo fataki e fanga kiʻi ngāue fatongia fakakolisi Tonga, fakakolisi tutuku, mo e ngaahi tokoni kotoa ki he Kolisi Tonga. Ko e tokolahi ne mau feohi he uike ni pē, ko e toki femātaaki ʻosi e ngaahi taʻu lahi ʻaupito mavahe mei he kolisi. Kaungā ako, ʻofa atu kiate kimoutolu. Pea ko e fehuʻi ʻoku ʻeke mai, ʻoku kei fē? ʻOku ou pehē ange, ʻoku lele mai mei ʻEua. ʻOku pehē ʻe he tokolahi ia, ʻoku ou puli, ʻoku ou nofo atu ha fonua muli ha feituʻu hē. ʻIkai, nofo ʻEua au. Pea ka nau pehē mai, masiʻi, ke moʻui fuoloa, mahalo ko e ʻea pe ko e hā. ʻOku ou talaange, ne u maʻu hoa tuʻo ua au. ʻO maʻu e kiʻi finemotuʻa, ʻoku kei siʻi ʻaupito. Tokoni lahi kiate au. Pea mātuʻa ʻe kimoutolu, ʻosi mālōlō e ngaahi hoa. Nofo taʻehoa pē. ʻO kumi ha hoa, pea kumi ki lalo. Ka ke kumi ha hoa ho toʻu, te ke pāhia he puʻi. He tokoto ia, ka ke feleleʻaki koe he tafu vai mo e fei meʻatokoni. Ko ia e poupou atu, pea kimoutolu, ko e meʻa fakamoʻui lelei, Ko e toe maʻu ha kiʻi hoa ʻoku ʻi lalo hifo ʻiate kita. Tokoni kia kita he meʻa lahi. Ko ia e kiʻi poupou mei he vahefonua mo e tokoni atu. Ngāue lahi ʻoku fai he funga fonua. Motuʻa ni faʻa fanongo pē niʻihi talamai, vaʻinga ko e hingoa ʻoku ʻasi mai he polokalama Vaka ʻEua. Ko e moʻoni. Naʻe lea e tokotaha ʻi he holo he polokalama, mou ō atu, ko hono ʻaonga hono teuʻi kimoutolu ke mou ō ngāue tokoni ki he sōsaieti. Ko e ngāue ia ʻoku fai he motuʻa ni he vahefonua. ʻIkai ke ʻilo he kāinga ko e motuʻa Kolisi Tonga au. Kae tuku mai e fuʻu paʻanga lahi ke u tauhi. Naʻe sea e tangataʻeiki ko Samisoni Fungalei, Kolisi Tonga pē. Kau sekelitali naʻe ʻi ai mo e tauhi paʻanga. Ka ko e ma fepauʻaki he taimi lahi. Ka ta vahe ua e fuʻu fā kilu ko ē he pangikē, ʻe toe lea mai ha taha. Ko ʻeta heka pē ʻo ō ki muli, ʻosi e taʻu ʻe nima. Tafoki mai taua, ʻosi ngalo ia. Ko naʻa ma tauhi paʻanga, naʻe ʻalu e kau fekumi paʻanga ki muli, foki mai, fakahū ki he pangikē, naʻa ku talāsiti mo e tangataʻeiki mo e tauhi paʻanga. Pea lele mai e ngāue ʻo maʻu homau motuʻi vaka. Mau lele mai ai, ʻoku ou kei piki atu pē ki ai. Fai e ngāue tokoni he motu. Toe maʻu mai mo e kiʻi motuʻi vaka ʻe taha ʻoku ui ko e Maui. ʻIkai ke lava haʻamau faifolau he kole e vāhenga Vavaʻu. ʻOfa mai muʻa Maui ʻo lele mai. Fakaʻofa e vahefonua. ʻOku ʻikai ke u sio kia Paula Tatafu he ʻaho ni. Taʻu ʻe 11 ko ē pe ko e fiha e kumi honau kiʻi fale, kiʻi motuʻi fale. Kumi pē ʻe ua he taʻu ʻe ono. ʻA e fiha miliona. Kiʻi kāinga tokosiʻi. Ko ia, ʻoku lele atu e vaka ʻaneuhu, ʻe foki mai, ʻoku toe kole mai. Toe lele mai ʻapongipongi, ʻe toe lele. Ka mau tali ke mau foki ʻafē. ʻOku ou manatu ki he ngaahi lea, ko e laʻi niu ē Paula. Taahi fai lou niu, pea ka ʻikai pea, ʻai pē ha fuʻu palepale ke lava ai ha meʻa, kae kehe ke hū he fale, pea fakaafeʻi mai ke tau ō atu ʻo kātoangaʻi. Meʻa fakafiefia ki he motuʻa ni ʻeku fanongo mo ʻeku mātaʻia e mamalu faifekau e Funga Mana Moʻui. Faifekau. Naʻe fakamatala e tokotaha ʻi holo ki he mahuʻinga ko ē polokalama lotu ʻa e ako mo e hā mo e hā, ka naʻe ʻikai ke feʻunga ia ke hoko ha taha ia ko ha faifekau. Naʻe mahino pē ʻa e kau tangata, ko e fānau ia e kau faifekau, te nau iku nautolu ki ai. Pea ʻi ai mo e niʻihi ne nau muimui atu pē ʻi he ngāue fakafaifekau. Naʻa nau ʻulungaanga fakafaifekau pē Kolisi Tonga. Pea kuo ʻalu ke tokolahi. Pea kuo ʻi ai mo e niʻihi ʻoku fanongo ai, ko e ʻosi e potungāue ko ē, tuli mei ai. Hiki mei hē ki he hā, tuli mei ai. ʻIkai ke toe ʻilo pe ʻafē ki fē, afe leva ia ʻo feinga he faifekau. Pea ʻoku ou faʻa talanoa mo e faifekau e Siasi Uēsiliana. Tangataʻeiki, ke fanongo atu e fakataha taʻu ni pe ko e hā hinga pe ʻikai. Pehē mai faifekau, ko e kiʻi toko tolu. Fakalau mai hingoa. Fanongo e hingoa, ʻikai ke u fanongo ha tokotaha Kolisi Tonga. Mālō. Ka ʻoku ou tui ko e kau toʻu faifekau ko eni naʻe toki hū muimui atu. Te nau iku nautolu ki ai. ʻO kapau he ʻikai ke liliu hotau ʻulungaanga faka-Kolisi Tonga, tau tafoki ʻo fai ha meʻa. Koeʻuhi ke tau tokoni ai ki he kāinga, fonua, vahefonua, kātoa ha faʻahinga feituʻu pē ʻoku tau ʻi ai, Tonga ni ʻo aʻu ki ʻAmelika. Houʻeiki, ʻikai ke ʻi ai ha lea feʻunga ke ʻoatu maʻa kimoutolu ke fakakakato ʻaki e fatongia e ʻaho ko eni. Ko e lea e ʻaho ni, ko e feohi. Meʻa mahuʻinga ʻetau feohi. Ko ʻeku toki lele mai eni ʻo kau ha feohiʻanga fakamanatu ʻa e ʻaho ni, uike ni. Pea ʻoku ou maʻu ai ʻa e mahino ko ia e mahuʻinga ke tau lava mai ke feohi. ʻOku ʻikai ko e meʻatokoni, ʻoku ʻikai ko e paʻanga, ko ʻetau feohi faka-Kolisi Tutuku, feohi fakataʻu, ʻa e feʻofaʻaki ʻoku tau maʻu, pea mo e faʻahinga ʻilo mo e mahino naʻa tau tupu hake ʻaki ʻi he ʻapi ko Mana Moʻui. Ko ia ai e kiʻi fakahohaʻa nounou ko atu, talamonū atu kimoutolu kotoa, vāhenga muli kātoa, kimoutolu kotoa ʻoku fai ʻetau ngāue heni, taimi folau mo kimoutolu e kau sekelitali, mo e kau ngāue, ʻapiako, puleako, ʻofa atu kiate kimoutolu, ʻofa ke tau maʻu ha Kilisimasi fiefia, mo ha taʻu foʻou, fonu he monūʻia, leveleva e malanga. Fakamolemole atu, ngungu tau ʻatungi, tau mafi tō ki mana moʻui, kae fakakakato atu e fatongia ko eni. Naʻe teu ko e langa ʻo e holo, pea naʻe fakahā ki he kau kolisi Muʻa, 2015, 2016. Ka ko e lau eni ʻa e taha e kau kolisi Muʻa, e Kolisi Tonga. Naʻe ngāue fakapuleʻanga ʻi he taʻu lahi. Naʻe kalake ki Heʻena ʻAfio, ko e ʻōfisi ʻo e Palasi. Naʻe sekelitali fika ʻuluaki ʻi Lonitoni, ki he High Commissioner Tonga ko ē ʻi Lonitoni. Ko e tangata ko eni ko Tēvita Vaipuna. Pea naʻe ʻoatu ko ē mape ko ē fale, pea fakamanatu mai he Kolisi Muʻa ko eni. Taimi folau pea mo e fānau. Naʻa tau palōmesi ki he Kolisi Lolotonga, ʻosi e taʻu ʻe 34 te tau langa e laipeli. Taʻu 100 ko ē kolisi, 1993. Naʻe afā 1992, pea tau toloi mai ki he 1993. Pea ko e taʻu eni ʻe 30 tupu, naʻa tau palōmesi ke ʻi ai ha laipeli. Ka ko eni kuo tuʻu ai e laipeli. ʻOku ʻi heni ʻa hono hoa pea mo e pōpoaki mai, ko e kiʻi momo pē eni ʻi Tamasiʻi Pilinisi Tungī. Kātaki ko e kiʻi meʻaʻofa eni, naʻe lava mai mo Sina Kavaliku Vaipuna. Ko e kiʻi paʻanga pē ʻe 200. Ko e uitou eni. Ke tokoni atu ki ha kiʻi pepa he laipeli. Mālō ʻaupito. Alo muʻa taimi folau, kole pē muʻa ngungu tau ʻatungi ka ma mafitoki mana moʻui ke tau hoko atu ʻetau polokalama, ka ʻoatu pē kiʻi fakamāʻopoʻopo pē eni ʻa e motuʻa ni. Lea ko eni pea mei he ngaahi ʻotu motu, fakafofongaʻi atu e Vaʻinga Tonga mei ʻEua. ʻUluaki, Hauaʻiki Tutuku, fakamanatu mai ko e fitu ua ʻa e efiafi. Ke fai kiʻi meikava ʻa e kau folau mei ʻEua. ʻOku mahuʻinga ia taha naʻe tuhu ange pē nima. Ko e ua pē, mahino, tauhi e moʻui lelei, fai pē he felotolotoi, ʻa e kumi ko eni ko ē ki he fetauhiʻaki. Pea mo e fakamanatu atu pē kia kimoutolu, ʻa e fiemaʻu, ko e Kolisi Tonga, pea mo ʻene fakahoko fatongia, ʻoku hangē ko e ngaahi fakahinohino ʻo e malanga, ʻoku uho ʻa Sīsū, ka heʻikai ke tau tafia vave tautolu he laitola. Kole atu muʻa, ʻange muʻa e faingamālie ko eni ki he 87, ke nau hoko mai fai fakameʻite, pea ka hili ia, hoko mai ʻa e kau ifi ʻa e kolisi, mo e kiʻi fakameʻite pea tau toki hoko atu ki he ongo lea ʻe ua kimui. Mālō. ʻAho ne puli peunga. Ke faʻahinga ʻo e tangata. Ko hai naʻa ne lavelave ʻilo te tau aʻu ki he ʻaho fakaʻosi hono kātoanga ʻo e taʻu 136. Tapu pea mo e fakalangilangi ʻaho. Sālote, maumau taimi. Tapu pea mo e tama Pilinisi Tungī. Tapu pea mo ʻEtani. ʻOku loto māfana e taʻu 1987 te nau fai ha kiʻi fakameʻite he ʻaho ko eni. Pea hangē ko e lea ne tō mei he ʻīkale, ʻoku tangutu pē laione ʻo vakuvaku pē. Ne mau tangutu pē hē pea mau kiʻi hahalu. Pea ʻoku mau fakaʻamu ke fai mau tauʻolunga he ʻaho ni. Ko e tekiteki, ko e 4500. Kole atu ki he toenga e kau kolisi tutuku, mo e kau folau hono kotoa. Mou lava mai ki loto. Ke tau tā fakaʻosi ai leva ka mou toki foki pē mo mou tavala ki muli. Kātaki 87, mou ʻunu kātoa ki muʻa. Mou ʻunu muʻa. Lala kili toto fungani he matalaisiale. Hai! Fakaofi lahi faiʻanga ʻi he tuketuke. ʻUlunga ki Tonga he moana tai hano takele. Ua fakinanga touʻanga ia ʻa Silupe. Lau manu ʻauto ʻi Seisa, lau manu kamahiki. Toliaki e kakala he ako ne fakapalo vitenisi. Fakamaʻunga ki ai. Siʻo tufeleni te he koe mo koe ʻo e mapafisi ke te u tangata ki he politiki. Lala kili toto fungani he matalaisiale. Hoto fakaofi lani faiʻanga ia e tuketuke. ʻUlunga ki Tonga he moana tai hano takele. Ua fakinanga touʻanga ia ʻa Silupe. Lau manu ʻauto ʻi Seisa, lau manu kamahiki. Toliaki e kakala he ako ne fakapalo vitenisi. Fakamaʻunga ki ai. Siʻo tufeleni te he koe mo koe ʻo e mapafisi ke te u tangata ki he politiki. Funga mana moʻui e mo hono ʻea fakalau. Tuha mo e lolomakita pe ko ha siale matala te au. Mana fakapuipui toʻo ʻoke pea mo e pulukamu. Fungani ʻo Haʻaikula ʻi Seisa e hono hala malu. Makaholo talanoa ʻo Kamalu Tonga ʻa Sionoʻea. Peluteni e feohi ʻo Kangiangi ʻa Sikahema. Sea moʻoni e lea, sasala he talamahea, ʻe ʻiko ʻi mapapō te alea, he sia te ʻaelo pau ka mea. Siʻi Kolisi Tonga ē, ko e hasi ʻano tatau, kakala kei ʻulualo pe kei manongi ʻa hono ngangatu. Ke tuku ko e pukolo pe lau ko hoto tapaʻi te au. Silai he te manatu ʻi Seisa hoto ki he salusalu. Faiʻanga e tue, faiʻanga e fetau. Sila tuʻu e late kei tonu mo e sia te folau. Kei tau muʻa tonu, hangē ko e fakaʻanga ʻo e pango maliki mei fakatapu ke te tangata maʻa e kahaʻu. ʻIsa ko e kutoto ke sia tole ʻi kua te kahoa. Fangu fakafunga ai tātā ʻi ko e mataʻikoloa. Pena tatau e sila ki he moto ko e mate maʻa Tonga. Hoto ki he lama taki toki pete pē he fakakalona. ʻIsa meʻa ko e he kuo tongi he te manatu. Ngali fie matamuʻa te lome he mangamanga ʻo e hau. Tohu fanga atu. Louisi he hama Ko e fai ʻe te tuli lau manu he hiki fonua ʻa e fakatapu. ʻE mana moʻui ʻe ʻAtele, ko siʻi ʻe te hiva ni lauloa pē. Ko ʻe te sani tutu ʻa hoto lei siale, ko e lepa tō aki ʻa e mala mai le. ʻIsa ko e kutoto ke sia tole ʻi kua te kahoa. Fangu fakafunga ai tātā ʻi ko e mataʻikoloa. Pena tatau e sila ki he moto ko e mate maʻa Tonga. Hoto ki he lama taki toki pete pē he fakakalona. ʻIsa meʻa ko e he kuo tongi he te manatu. Ngali fie matamuʻa te lome he mangamanga ʻo e hau. Tohu fanga atu. Louisi he hama ʻafu ka e fai ʻe te tuli lau manu he hiki fonua ʻa e fakatapu. ʻE mana moʻui ʻe ʻAtele, ko siʻi ʻe te hiva ni lauloa pē. Fakafetaʻi, fakamālō atu ki he 1987, kau taʻu Kolisi Tutuku ko ia. Pea ʻoku fanafana mai pē, toki fakahoko atu pē hono fakakātoa. Mahino pē kuo aʻu 5000, hoʻomou ʻofa māfana he hoʻatā ko eni. Fakamanatu atu pē muʻa ki he ngaahi kāinga ʻofa, moutolu e ngaahi pola, ʻoku siʻi kei toe kau fānau, ʻetau fānau, ka hili pē ena tupe muʻa, ʻaho ko eni ko e ʻaho fakaʻosi ia. Fakafetaʻi pea ʻoku tau tuku ange muʻa ki he fakameʻite ʻo e hoʻatā ko eni, ko e ifi ʻa e Kolisi lolotonga, ʻoatu ʻa e fakameʻite, fakaholo atu ki taumuʻa, fakalangilangi Sālote Maumau Taimi, kau maʻa kau fakaafe. Fakamolemole atu pē. ʻOku ou tokanga foki au ia ke maʻu ha tau sēniti ki heʻetau project. Ka toki hoko e meʻa ko ē taʻepaʻanga. ʻOku aʻu mai ki he tēpile, ko e tangata ko Tuiʻone, ko e tehina eni ʻo Kakolosi Kioa, ko e haʻu mei Hauaiʻi. Pea ko e haʻu mo ʻene kiʻi fakapale. Pea ʻoku tuku ai ke kumi ʻaki ha pepa ki he laipeli, ko e paʻanga ʻe 200. Fakamālō atu Tuiʻone. Mālō. Mālō kau ifi, ʻatā e malaʻe ia ko kimoutolu ia. Mālie, mālie. Ko e vakai atu ʻoku ʻi ai mo e Lātū Tonga siʻi tau. Kole atu ki he kau māfana ko ena ʻi loto, mou maumauʻi e meʻafana. Fakamolemole tafaʻaki. Vave. Mou maumauʻi e meʻafana. Mou na ui ka kuli. Mou ki tuʻa. Ko ia, ʻatā fakaki. ivi. Okay. ʻilo ko e ngāue lahi ʻe fai ʻe he tangataʻeiki ʻa e ngaahi teuteu ko ē ki he ʻaho. Mālō atu hono. Kau uifi tutuku, mahalo ʻoku mou manatu ki he taimi ko ē ʻo Laʻahila. Naʻe ʻosi tala pē foʻi fasi pau ia. ʻE toki aʻu ki fē pea toki kamata e foʻi fasi ko ē ki hē. Fai atu e fakalaulaunoa mo e fakalaulaukau ʻa e laka, pehē kuo ofi ai ki he ʻapi ʻe kiʻi kaumeʻa, ko e ʻapi ʻo e kaungāmeʻa. Kuo ʻosi ngata e foʻi fasi ia ʻi he ʻapi ʻe kiʻi. Kole pē muʻa ngungu tau, pehē kia Mafutoki Manamoʻui, ke fakahoko atu pē muʻa e ngaahi māfana ko eni, pea tau toki hoko atu he ongo lea hono hoko. ʻUluaki, ko e tokoni mei he Laione Taʻiloa, ko e paʻanga ʻe 1000, ko e tokoni ki he Kolisi Tutuku, pea mo e Kolisi Lolotonga, aʻusia taʻu 136. Kātaki ʻo ʻomai ha kiʻi pasipasi ki he Laione Taʻiloa, taʻu eni ʻe fiha, fai pē ʻa e fatongia mei loto, mei loto ʻi Laione. Ko hono ua, ko e fakamanatu ko eni naʻe ʻomai pea mo Stella Taupaki. Fakamanatu e ui ko Uikilifi Taupaki ʻAkauʻola Langi, Kolisi Tutuku e taʻu 1984, ʻomai fakamanatu ko e paʻanga ʻe 1000. Kātaki ʻomai ha kiʻi pasipasi. Hoko ko Viliami Vaipuna, Kolisi Tutuku mei Kolofoʻou, ko e ʻomai hono vala ko e paʻanga ʻe 1000. Kātaki ʻo hanga kiʻi pasipasi, fakamālō ia ʻa e manatu mai ki he Kolisi Tonga mo e Kolisi Tutuku. ʻI ai pē foki pea mo e tokoni heni mei he tangataʻeiki ko eni ko Siale Neamani, mei he Fasi mo e Afe ʻa Tungī, ko e Kolisi Tutuku, 1955. Ko ʻene manatuʻi hake ko e tukuhau, taʻu ʻe 63 ʻene mavahe, ʻomai paʻanga ʻe 500, fakamālō atu Siale Neamani mei he Fasi mo e Afe ʻa Tungī. Pea ʻi he faingamālie ko eni, ʻoku ou kole muʻa ha kiʻi fasi pē, tau talitali ʻaki ʻa e lea, pea mei Konga Loloa, ʻoku ʻi heni ai ʻa e Kolisi Muʻa, ko Haini Tonga, ke ne hanga fakakakato atu. Kole muʻa ha fasi. Fakaholo ki he meʻa fakafalangilangi, kau mai kau fakaafe, mo tau talitali ai ke lava mai ʻa e tangataʻeiki ʻo e Kolisi Muʻa ko eni ko Haini Tonga, fai atu e lea. Pea fakafofongaʻi e kau houʻeiki tutuku, pea mei Nuʻusila. Pea ka hili ia, fakahoko mai pea mei ʻAositelēlia, ko ʻenau lea ʻe fakahoko atu ʻe Sitani Falepaini, ko e kau Kolisi Muʻa, fakafofongaʻi ia ʻo ʻAositelēlia pea mo ʻenau fiefia. Mālō, Haini Tonga. Fakamolemole pē tau fokoutua pē muʻa heni ʻo fai e fakahohaʻa ko eni. Fakapapau lahi atu. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua hotau lotolotonga. Tapu mo e fakaafe fakalangilangi. Taʻahine ko ʻEiki Sālote Maumau Taimi Tukuʻaho. Pehē foki kia Pilinisi Tungī, ko e Palesiteni Lahi ʻa e Kolisi Tutuku ʻa e Kolisi Tonga, fakataha mo e Kolisi Lolotonga. Pea tapu mo houʻeiki Tapu mo haʻa matāpule. Pea ʻoku ou kole ke hūfanga he ngaahi fakatapu pē muʻa ʻoku aofaki mei muʻa ni, ʻatā kiate au ke u fai fakahohaʻa ko eni. Ko hoku hingoa ko Hatton Haini Tonga. Naʻe ʻi ai hoku hingoa ʻoku ia faka-Tonga. Ka ko e tangataʻeiki ko Sir Ragnar Haini, naʻe ʻiloa ia ko e principal ʻo e Kolisi Tonga heʻene kei tuʻu ʻi Nukuʻalofa. Pea ne kole ki he tangataʻeiki ke fakahingoa ʻaki au ʻa e hingoa ko eni, hono uncle ʻi Noaue. ʻA ia ʻoku ou Hatton Haini Tonga, pea u toe ʻiloa ko Haini Tonga. Pea ko ʻeku tangataʻeiki ko ia ko Taulupe Tonga, naʻe hoko ia ko e dux ʻi he Kolisi Tonga he 1928. Pea meʻapango, ko e anga ia ʻetau feohi he māmani ko eni, ʻe dux e faʻahinga, ka ʻikai dux e faʻahinga ʻi he fāmili. Pilinisi Tungī mo Fale, ʻoku ou fiefia lahi he ʻaho ko eni. He ko au ko e sevāniti ʻaʻau mo Fale, pea mo e Kolisi Tonga talu mei muʻa. Pea ʻoku ou fiefia he ʻoku ou tui au ʻikai ke ʻi ai ha toʻu ako ʻoku heni. Naʻa ku hū ki he Kolisi Tonga he 1946. Ko e tokotaha pē ʻoku ou tapa mai hono hingoa hena ko Tēvita Vaipuna. Naʻa ma hū he 1946 ki he Kolisi Tonga. Taimi ko ia, ʻoku ou manatu ki heni, ko e maʻati ko ē pē eni. Ka ko e vaoa kātoa ē, ko e. Pea ko e taumuʻa e Kolisi Tonga he taimi ko ia ko e ngāue ʻo e fuʻu kolisi ko eni, ʻa ia ʻoku maʻalaʻala ai he ʻaho ni. ʻA ia ʻoku ou fiefia e hako e ʻaho ni, he tāvai naʻe fai he kau Kolisi Tonga muʻa. He ko au ʻoku ongoongoa he ʻapiako ko eni, ʻeku ako ʻalu, ako nofo maʻu. Ako ʻalu, ako nofo maʻu. Ko e hā e ʻuhinga? Ko e hola he ako. Ke u lea pē he totonu mo e moʻoni. Ka ko e taimi ko ia, heʻikai ke fiti nauti au. He toki ʻalu pē au sio he nauti e kau tama ko ē heni. Pea mau sivi kinautolu pea u laka kātoa au kia nautolu kātoa. Naʻa ku kole fakamolemole ki he faʻahinga ko ia. Heʻikai ke u hiki au ʻeku nauti. Pea mou meʻa, ne ʻikai ke u ʻosi ʻi he Kolisi Tonga, naʻe kalasi nima pē. Pea ʻave au heʻeku tangataʻeiki ki Nuʻusila. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko e hola he ako. He ʻoku ou tui kapau naʻe hola au he ako heni, heʻikai ke u heni ke u fai fakahohaʻa ko eni. Ka koeʻuhi, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ia ʻoku ne tofa he hala kotokotoa pē. Pea ʻoku mafeia meʻa kotokotoa pē, ʻo hangē ko e kātoanga fakafiefia ko eni. He ʻoku tau fiefia fakataha mo e ʻEiki. Ko e moʻoni. Ko e meʻa ia ʻoku tau ikuna ai. Kolisi Tonga. Kuo u ʻi Nuʻusila he taimi ni. Pea ʻoku ou mālieʻia he lea naʻe fai ʻe Vaʻinga Tonga. Naʻe pule ako māʻolunga ʻi ʻEua. Pea hē atu ia he kiʻi fefine ai, ʻo liʻaki e mali heni. Lolotonga ia e fakafofonga puleʻanga ʻi ʻEua. Ko ia, ʻoua te mou hē, kau Kolisi Tonga, ʻo hangē ko e faʻahinga ko ia. Naʻa ʻilonga kuo tō mai ha tau malaʻia. Loi pē ia, ia tō. Mahalo ko ʻene ʻai koeʻuhi he kuo takai fala ki fefine mei ʻEua kiate au. Ka naʻe ʻikai ke u hanga ʻo liʻaki hoku hoa ki muʻa. Ke siʻi mālōlō pē ia, pea u toki maʻu hoa. Kae tuku ange ke u lave ʻi heni ʻa e monūʻia kuo u maʻu. Naʻe ʻikai ke u mei heni au. Ka naʻe hoko hoku taʻu 85 ʻi Nuʻusila ʻi he māhina ko eni kuo ʻosi, pea taute mai ai e faʻahinga ke ʻomai au, ke u haʻu ʻo kau fakataha mo kimoutolu he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Te u nofonofo heni, te u fakaongoongo, pe ʻe ʻomai koā ha lea ke u lea ai. Te u pehē, mahalo kuo ilifia e kau tama Kolisi Tonga ia he ko ʻenau hoko ko e fakamaau. Te u hoko ko e pule polisi māʻolunga. Naʻa ku hanga ʻe au ʻo fai ha fakamatala heni ʻo fekauʻaki ia mo ha kau Kolisi Tonga. Kae ngāue pōpula mo e ngaahi meʻa ko ia. ʻOku ʻikai ke pehē siʻoku laumālie. Ko ia, ʻoku ou fakamālō atu kiate koe, Taimfolau, pea mo e kōmiti ke ʻomai e faingamālie ko eni ke fai ai e fakahohaʻa. ʻOua naʻa mou ofoofo he kuo tuʻu ʻo ʻalu ʻo tuʻu lā fale ʻia ʻEiki Sālote Maumau Taimi. He ko au, ko e sevāniti ia ʻa e fale ʻo Tupou mo houʻeiki. Pea naʻe ʻomi ʻa e ninaki ʻa e Kuini Fehuhu ʻofeina ko Halaevalu Mataʻaho ke tokangaʻi hono fale. Pea naʻe tō ai ʻa e koloa meiate ia. ʻE tatau pē ʻa e fale ʻo Tupou kātoa. Pea fakafetaʻi ʻoku kei tauhi pē ia ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Pea ʻikai te tau ofi, he ko e māmani feliuliuaki eni. Kae fakafetaʻi, naʻe tuku ki langi he ʻuluaki fā ʻa Tonga ni. Pea naʻa ne hapai hake kitautolu kotoa ʻa e masiva, ʻa e maʻu koloa, ʻa e māʻolunga, ʻa e māʻulalo, ke tau fiefia ki he fonua ko eni. Pea tolonga ʻa Haʻa Tuʻi. Ka mou meaʻi, ko e lao mo e konisitūtone ha fonua ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo liliu ʻa e anga taimi. Kau tala atu ha kiʻi fakatātā mahuʻinga. Naʻa ku anga ki he ʻaho mālōlō ko eni, ki he ʻaho 4 ʻo Tīsema. ʻOhovale au hono tala mai kiate au kuo fakahoko ia he Mōnite kotoa pē. Ka ko ʻeku fehuʻi, meʻa ni ʻoku kei moʻoni e ʻaho ko ia, ʻa ē naʻe hoko ko ē kia Tupou ʻUluaki, ke ʻomai ia ki he Mōnite ko eni ke tau fakamanatu ai, kae tuku hono ʻaho totonu? ʻOku ʻikai ke u manavahē au ha taha. Ka ʻoku ou tala atu, ko e anga ia e feliuaki. Pea ko e ngaahi lao ko ia mo e ngaahi meʻa ko ia, hoko ai e feliliuaki. Kae fakafetaʻi ʻoku kei tolonga pē ʻa Tonga, he koeʻuhi naʻe tuku ki langi. Pea fakaʻosi ʻeku fakahohaʻa fuʻu fuoloa, ʻo ʻoatu pē meʻa ko eni. Kolisi Tonga. Tama pini. ʻUluaki, Fiefia pē mo ʻamanaki. ʻUluaki ia. Ua, kātaki pē he faingataʻa mo e feliliuaki mo e faingatāmaki. Tolu, tui pīkitai ki he ʻOtua, pea lotu maʻu pē. He ko e meʻa ia ʻe hifo ai e tāpuaki ki he Kolisi Tonga, Kolisi Tutuku, mo e kolisi lolotonga. Fakamolemole, ko e hala ia mo e founga naʻe tofa ʻe Sīsū Kalaisi ʻene pekia he kolosi ʻi Kalevale, ka tau moʻui ai. Mafeia e meʻa kotoa, fiefia maʻu pē. Ko ia ʻoku ʻofa ki he ʻOtua, ʻe fengāueʻaki e ngaahi meʻa kotoa pē maʻa e lelei, ʻo hangē ko au, ʻeku ʻi heni, leveleva e malanga, kae tau. Fakamālō atu, fakakole ke tau ʻalu muʻa pasipasi. Fakamālō ki he lea Nuʻusila. Pea ke u fakahoko atu ai pē muʻa eni, ʻo pehē hoʻo meʻa papālangilangi. ʻOku kei koloaʻia e Kolisi Tonga, Kolisi Lolotonga, kae ʻumaʻā ko e Tutuku. He ʻofa ʻuluaki fā, fokotuʻu ʻa Piakoni, taimālie ai ho fonua, pea toe ʻomi kimoutolu pea mei he fale ʻo Hau. Ko e muka mo e moto, muka mo e moto ʻo e Kolisi Tonga. Ko e kiʻi fakamanatu pē te u ʻoatu heni kātaki. Ko e fakamanatu pē ngaahi mātuʻa. Fai ʻetau fiefia he ʻaho ni, ʻaho māfana, manatuʻi ange ko e tānaki tuʻunga toki fakahoko ʻapongipongi, 10, ka ʻi holo Lopaukamea ʻe fakahoko ʻapongipongi. Kae ngata ai ko e kiʻi fakamanatu hono ua, fakamanatuʻi atu pē ʻo e Tutuku, ka hili ʻa e ouau ʻilo hoʻatā, ʻilo fakamāvae mo e kau folau, ʻoku fai ʻa e tuku fuka ʻi he efiafi ni ke fakaʻosi ʻaki. Kole muʻa ki he taha meʻa, ʻomai muʻa foʻi fasi ʻo Nuʻusila, kimuʻa pea tau tuku ange ki he lea fakaʻosi pea mei ʻAositelēlia, ko ʻetau lea ʻosi. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another one. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another one. Don't mess with my tutu. Well, I'm gonna protect you. Girl, let me be fine. You're gonna be precious. You're sweet like tutu. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another woman. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another woman. DJ Gary. Fakamolemole atu, kātoa ki lopa ʻoku meʻa. Fakamolemole hono taʻofi e fiefia. Ka ʻoku ou kole atu muʻa ke tā meʻa. Taaʻi mai ha kiʻi foʻi fasi faka-Haʻamoa. Mālie, mālie. Mālie. Samoa, you are welcome. You are welcome to the beautiful day. Mālie. Samoa. ʻAlu e Kuini ʻAmelika ki loto. ʻOia. Hei, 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 hei. Talofa lelei. Any day. You always look so beautiful, Samoa. Hei, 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 hei. ʻIa. ʻOia, mālie, mālie. ʻOia, ʻoia. Mālie Samoa. My favorite song, Masi Samoa. Masi Samoa. My favorite song, Masi Samoa. Masi Samoa. Masi Samoa. Masi Samoa. Masi, Masi Samoa. ʻE ʻaina ʻo le palu sani male pau. Masi, Masi Samoa. ʻA ai Samoa, lou atu nu pele, faʻalifofaʻi. Kopotalo ufi, faʻalifu malefeʻe. Masi, Masi Samoa. ʻAtoa Masi Samoa, faʻalifofaʻi. Masi, Masi Samoa. Mālie, mālie. love you always. You all look so beautiful today, like a swimming pool. Kole atu pē kau tau fānau. Ke lava pē tau kātoa ko eni ke tau fānau, ko e tau polokalama tānaki tuʻunga pongipongi. Ke mau ke tau ʻi he fusi puka, pea ʻe hoko atu e fatongia ʻe taha. Mālō. Fakamālō atu, fakameʻite kuo fai mai pea mei loto tatau. Kau ia he fiefiaʻanga mo e hisitōlia ʻo e kātoanga ʻo e 136. ʻIkai ke ngalo ia ʻi he loto pea mo e fakakaukau. Tuku e taimi ni toe pē tau lea ʻe taha. Lea ia pea mei ʻAositelēlia, pea ʻoku ʻi ai pea mo ʻenau tauʻolunga. ʻOku kole muʻa, mālō mou fasi, tuku mai ki loto, kae fakahoko ʻa e lea. He ka hili ia, kae fai leva ʻetau lea fakamālō mo lotu tuku. Kae maʻu ha faingamālie ki he polokalama fakaʻosi ʻa e houʻeiki tutuku, kātoanga ʻo e taʻu 136, pea mo e holo ko Lopa ʻAione, ʻe fai hono tuku fuka ʻanai ha hili ē. Fakatulou atu, ngū tau atu ngi. Fai kiʻi fakameʻite ʻa e kangalū ʻo e fakamāvae. Kole atu tuku mai ha faingamālie. Kole atu ki he kau kolisi tutuku kotoa pē mei ʻAositelēlia. Ko ʻetau tauʻolunga fakamāvae eni ʻoku fai he taimi ni. ʻO toki hoko atu ʻetau lea. Mālō. Sauia! Mālie ʻAositelēlia, kei ʻatā pē ke mou lava mai ki loto. Fakakakato fiefia tuku atu e mou piliote mai he fahu. Kei lava kili tau fungani he matalaisi, kei lava kili tau fungani he matalaisi ale. Hoto fakaofina ni fai ʻanga ia e tuketuke. Utunga ki Tonga he moana tai hano takele. Ua e fakinanga tau ʻanga ia ʻa Silupe. Lau manu ʻau tō ʻi seisa lau manu kamahiki. Toli ʻaki e kakala he ako ne fakapalovi tenisi. Fakamaʻunga ki ai. Siʻi ʻotu feleni te he koe mo koe ʻo e mapafisi ke teu tangata ki he politiki. Kei lava kili tau fungani he matalaisi ale. Hoto fakaofina ni fai ʻanga ia e tuketuke. Utunga ki Tonga he moana tai hano takele. Ua e fakinanga tau ʻanga ia ʻa Silupe. Lau manu ʻau tō ʻi seisa lau manu kamahiki. Toli ʻaki e kakala he ako ne fakapalovi tenisi. Fakamaʻunga ki ai. Siʻi ʻotu feleni te he koe mo koe ʻo e mapafisi ke teu tangata ki he politiki. Tena mana moʻui e mo hono ʻea fakalau. Tuha mai lolo makita pe ko ha siale matala te au. Hono fala puipui tō Fakamolemole, ko e tuʻutuʻuni ki he kautaha Lunga. Tauhi mai e puha pale ki muʻa ni. Fakamālō atu ki ʻAositelēlia. ʻE ʻatu ko e pasi ko eni mei Fisi. Taʻomia kinautolu ke mou fononga mai ʻaki ʻo fai. Tokoni mei he pule ʻo e Fiji Airways, Tavili Maka, ko e tokoni mei he kolisi tutuku ko ia Sangata Malia, Sāmele, ko e kolisi tutuku ko e Taima Fitu Kulu. Tokoni ko eni ʻe toki maʻu mai, ko e tokoni ia ki he kātoanga ʻaho ko eni, Tama Laipeli. Kātaki, ka kuo ʻosi maʻu mai ki he tēpile, pea ʻoatu e fakamālō lahi ki he ngaahi tuʻu fefine kotoa pē, pea mei he ngaahi ʻapiako ʻi Tonga ni, pea e fakatokoua, mou lava mai, fie poupou ki he kātoanga, 136, ʻa e Siko Tungi, pea mo e Sālote Maumau Taimi, pea mo e Kole heni ki he lea, pea mei he konitinēniti, Sitani Falepaini, ke ne fakakakato atu ʻa e lea fakaʻosi, kātoanga, ʻilo, fakamāvae, Kolisi Tutuku, Kolisi Tonga, pea Kolisi Lolotonga ki he taʻu 136 ʻo e kolisi. Pea ko e 2018, pea fakaʻosi atu pea mo e ufi ko ia ʻo e holo Lopa ʻAione. Sitani Falepaini. Kole ke u fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko ia naʻa ne finangalo ke ʻalomālie ʻa e fuʻu feʻauhi, ʻa e funga feohi, ʻaho ʻe fā ʻoku tau ʻi ai. Pule fakaleveleva ʻa e ʻOtua ka tau haka he langi kuo tau, ko e tokamālie ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē naʻe fai ki ai e ʻamanaki. Fakatapu atu ki he Taʻahine Fakalavilaki, Sālote Tukuʻaho. Pea fakatapu heni ki he Pilinisi Tuʻi, ko e Palesiteni Lahi ʻa e Kolisi Tutuku, Kolisi Tonga. Ka ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻaofaki. Kae ʻatā muʻa mo e kiʻi motuʻa taʻeʻiloa ko eni. Fakakakato atu e fakatokia. Kuo ʻomai moʻoku koeʻuhi ko e fakafofonga atu ʻa e vahefonua ʻAositelēlia. ʻA e fakamālō. Pea mo e ʻofa lahi ʻaupito. Koeʻuhi ko ʻetau aʻusia e taʻu fakakoloa ko eni. Tau fakamanatua ai taʻu 136, ʻe talu hono fokotuʻu e Kolisi Puleʻanga. Kaungā fiefia foki koeʻuhi ko ʻetau aʻusia taʻu fakakoloa, ko e taʻu ʻe 36 pea fakataha ai pea mo hono hūfi e holo naʻe fakahuafa ʻe ʻEne ʻAfio Tupou Ono ko e Lopa Ukamea. ʻI ai fakamolemole atu, ko e fakafofonga ko eni ʻoku ou siʻi fai atu. Ko e kau tangata ʻiloa he vahefonua ʻAositelēlia. Pea feʻunga mo honau taimi, ko e kakai naʻe ʻiloa kinautolu he malaʻe ako. ʻIkai ke ngata ai, naʻe ʻiloa kinautolu he sipoti. Kole fakamolemole atu ko ʻeku laveʻi he kiʻi tuʻunga he taimi ni ʻa kimautolu naʻe hū mai he kolisi he 1956. Ko u toe toko ua pē eni mo e tangata naʻe faiako he kolisi, Masiu Fehoko. ʻI ai pē e kakai toʻu ako ko eni naʻa mau maheni pea ʻoku nau nofo atu ʻi muli. Ko maua toko ua pē eni ʻoku kei tuʻu heni. Ka fakafofongaʻi atu ʻa e ʻofa ki he Palesiteni fakakātoa ʻo e fuʻu vahefonua ʻAositelēlia, ko San Wolf Graham. Pea naʻe ʻomai pē hono ʻofa he ʻoku mou meaʻi kotokotoa pē tangata ko eni. Pea ko e tokolahi ʻo e kiʻi kau ngāue ʻa e Kolisi Tutuku ʻAositelēlia, ʻoku ʻi ai e kalasi ʻoku nau ʻi Brisbane, ko Kuinisilania. Pea ʻi ai ʻa Vikatōlia ko ē ʻa Melipoane. Pea palesiteni ai ʻa e faifekau Tuinavai. Ka ʻoku te ongoʻi e lele mai ke fakafofonga atu, pea fakahoko atu ʻa e ʻofa pea mo e talamonū, koeʻuhi ko e fononga te tau fai ki he kahaʻu. Ka ʻoku ou ongoʻi ko e motuʻatuʻa mo taʻeʻiloa kita. Ka ʻi ai pē ha meʻa te u talanoa ki ai, ko e hingoa fakatenetene naʻe ngāueʻaki au he ʻapi ko eni, naʻe ui pē au ko Siale Fani. Ko e meʻa kotokotoa naʻa ku siʻi fakafōtunga he ʻapiako ni, ko e ʻapiako ni, ko e fakaʻamu pē ke maʻu ha fiefia e matanga he taimi kotokotoa ʻoku fai ha feohi. Ko e fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ne ʻaloʻofa lahi, ka fakakoloa e ʻamanaki ʻa e efu. Fononga ia e vaʻihala, fononga naʻe puna mai he vavā, fononga mai tahi, fononga mai he funga e fonua. ʻAho ʻe fā hokohoko ko e pē ke fakasiʻisiʻi ʻetau fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi, ne fakaʻatā ke fakahoko e kātoanga ko eni ʻi he ʻafua mo e ʻalomālie. Ka ko e meʻa fakafiefia ʻe taha, kātokātoa mai he fuʻu haʻu mei māmani kātokātoa ki Tongatapu ki ʻAtele he ʻaho ni, ʻikai ke ʻi ai ha faingataʻa. ʻIkai ke ʻi ai ha fakatamaki ke lave mui ai ʻetau fakakaukau. Makatuʻunga pē he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku tau lave koloa ai. Ko u tangutu pē ʻo kamataʻanga ni pea fakamolemole pē, ko ia kiʻi meʻa fai ki ai ʻa e fakaʻamu, koeʻuhi ko e fuʻu holo ko eni kuo fakahuafa ko Lopa Ukamea. Ko Lopa Ukamea motuʻa ʻa eni ne siʻi pehē ne mōfia he afi. Ko e taha e meʻa ʻoku manatu melie ki ai, ʻi ai e tangataʻeiki faifekau ʻo e Siasi Tonga Tauʻatāina, ko Tuʻiʻonetovo. Pea ko e tiuta lahi ia ʻo e kuonga ko ē ʻo mautolu. Pea ko e taha ʻene lea, naʻa ne leaʻaki maʻu pē he pō Pulelulu kotokotoa ʻoku fai ai e fakamaau moʻua. Taimi ʻoku fai fakamaau moʻua ʻoku longoaʻa atu pē ʻa mui e kau tama matuʻotuʻa. Ka ko e taha pē ʻene lea naʻe fai ʻe he faifekau ni, pea tiuta lahi he kolisi. ʻOua naʻa ke fakakaukau te ke tuʻu ʻo puna. Kuo pau ke tau fou kotokotoa pē ʻo fakatatau mo ʻetau ngāue naʻe fai heni. Fakafetaʻi lahi atu siʻi kau faifekau tokolahi kotokotoa pē. Mahalo e leʻo. ʻE tupunga ʻetau malu ʻo hao, koeʻuhi ko e lotu ʻa siʻi kau faifekau pea fakafetaʻi lahi. Naʻe ʻikai ke fai ha ako Tohi Tapu heni. Kae ʻasi mai mei he fonongaʻanga, fonongaʻanga ko eni ko e tokolahi taha pē ʻo siʻi kau Kolisi Tutuku ʻo e Kolisi Tonga, fakakoloaʻaki ngaahi tuʻunga māʻolunga he ngaahi feituʻu kotokotoa pē. Ka ʻi he taimi tatau pē he holo motuʻa, ʻI he 1969, naʻe fai e fuhu fakafale. Naʻe fuhu e Fale Tungi mo e Fale Tāufaʻāhau, pea naʻe fuhu e Fale Ngū, pea Fale Tukuʻaho. Pea ko e manatuʻi ko eni naʻe laini tapafā pē fuʻu loto holo. Pea ko Miki Guttenbeil mei Feni, ko ia naʻe fakamaau. Ko e fale pē foki ʻe fā he taimi ko ia, ko e kula mei he taimi ni, ko e fale ʻe fiha. Tāufaʻāhau, Tungi, Tukuʻaho, Ngū. He ʻosi e fuhu ʻa e ngaahi kalasi iiki kātoa, ʻalu kalasi lotoloto. Ko e teu eni ke fuhu ʻa e haʻu ʻo e paasi lotoloto ʻa e Fale Ngū, pea mo e haʻu ʻo e paasi lotoloto Fale Tukuʻaho. Ko e taimi pē naʻe fakaongo mai ai, hopo mai e tangata haʻu ia ko e Fale Tukuʻaho. Tangata longolongo moʻui mo e sino fakaʻofoʻofa. Ko e ui atu ko ē e fakafofonga e Fale Ngū, ko e tuʻo fā hono ui atu, ʻikai ke ʻasi mai. Mou meaʻi kotokotoa pē ko Teita Mailei naʻe tiuta e Fale Ngū. Pea ko Luke Taulanga Sikalu naʻe matāpule ʻuluaki pea matāpule Fale Ngū. Naʻa ku taluku pē ʻo falala he holisi. Kau fanongo atu ke pehē Mailei, Luke, kumi mai ha taha ke haʻu ʻo fakafofongaʻi ʻa e Fale Ngū. Kau tangata, kau Kolisi Tutuku. Taʻe ʻikai ke tui haleta ia siʻoku nima. Kaila Luke, puke māsitā noli ki loto. Ko ʻeku tangi he naʻe teʻeki ke u sio ha meʻa pehē. Naʻe ʻikai fai haku loto he naʻe puke ke meʻa ʻo lī ki loto pea tui e leta ʻoku teke mete hoku kiʻi sote ʻo. ʻOsi sitepu holo e fuʻu siana ia ʻi loto. Ko e taimi naʻe tangutu ai kae mete hoku sote pea ʻomai kau tangata tātā. Tō mai, meʻa ke tete hoku kau vaʻe ʻoku tete. ʻAi ko ē ke tā, pea ko e lea ʻa Miki Guttenbeil. Ko e haʻu eni, kalasi lotoloto e Fale Ngū ko Stan Falepaiki. Ko e tomuʻa tangi atu pē ʻoku teʻeki ʻo lau ki loto. ʻI he Falaite kotokotoa, fai e taliui he ua. ʻOsi pē pea taki ʻalu e tangata ki he sipoti ʻoku kau ai. Ko au mo e kiʻi motuʻa pē ʻi Vavaʻu, tā ko e meʻa ʻi he tokolahi e toʻu ako ko eni ko e taʻu honge fakamanavahe. Ko e meʻa ʻoku fai mei he kiʻi motuʻa ko Foutoʻone. Ko e mahola mai ʻalu ki ʻuta ki he feituʻu ko ē. ʻAi e kiʻi ʻumu pea taʻaki mo e mane ʻo ke vao. Taʻo. Maʻa mai ko ē he efiafi taki tafoki mai mei he ngaahi sipoti kehekehe. Tautau he kiʻi fuʻu mango he ʻape tiuta, tau potu mai ko ē ki heni. Ko e tuku e pō ako he hafe ʻa e 9. Hui kinautolu mo ki hoka kai fuʻu mango toʻo e fuʻu meʻakai ʻo kai. Ka ko e taha e meʻa fakaʻofa he taimi ko ē teʻeki ke u toe aʻu ki heʻeku fuhu. Ko e tuʻo taha he Tuʻapulelulu e uike kotokotoa pē, ʻa e maʻu e kiʻi kiki. Pe ko e meʻi pulu, pe ko e meʻi sipi. Ko e tautautu ko ē, ko e teuteu ke lotu pē mai kuikui kātoa. Kuikui kātoa, ko e ʻosi ko ē lotu te haki toku puli e meʻi pulu ia. Ko e hā e meʻa ʻe fai ko ʻete fakalongolongo pē mo tangi pē mo sio ki he kiʻi huʻa vai ʻoku ʻi ai. Kae kehe ko e taimi naʻe pehē mai pē ʻa Luke, Sani, ko e ʻalu pē ʻo fakafofongaʻi. Ko e pehē atu fakafofongaʻi, ʻoku ou ʻilo fēfē tuki. Mai ʻalu pē koe. ʻAlu atu au. Tā pē ko ē ʻa e fafangu ko e sitepu mai, fonu e funga teisi he kau papālangi. Fakaafe mai he taimi ko ē, pea mou meaʻi kotokotoa ko Hugh Massey, ko e taimi ko ē naʻa ne ako e salute, pea mo e lea fakapālangi. Tapu ke toe fai ha lea fakatonga, pea ʻoku ou manatu e siʻi kau faiako, kuo ange mau pē nau pili ʻo teke mau kalasi, pea ko e foʻi lea eni. In order to make clear to you boys, I have to speak in Tongan. Pea tuku e lea fakapilitānia pea mo e lea fakatonga ʻe pē kimautolu. Ka ʻi he 1967, foki pē kiʻi manatu fakamolemole pē lōloa. Ko e fuofua vaka ʻoku Pilitānia ai ko Telemakusi naʻe tūʻuta mai ki Nukuʻalofa. Ko e faingataʻaʻia he naʻe iku, ʻikai ke mahino ʻa e ʻosi ʻa e fuhu. Ka ʻoku ou loto ke taki hoʻomou tokanga ki ha meʻa ʻoku saisai. Ka neongo ia, te u toe foki mai pē ke fai homou loto. Luelue mai pē fuʻu tama, tautau pē, ne mai ki lalo. Ko e ʻuhinga ʻoku fai ʻa e tuku fuhu atu atu ngā. Tuki, tau he mata. Toe tuki, tau he mata. Ko e pē te u tataha anga taha. Ko e fuʻu ʻofa pē, mata tau tofo, ke fuʻu toʻa ki lalo. Ko e taimi naʻe maʻu haku loto. Ko e punopuna pau sitepu holo pē he. Lau e ake valu tuʻu e fisiana kalokalo mai ʻulu mo ne luelue pē. Ko e toe lue atu pē ka ngataʻanga ia. Ko e tiʻeni ʻa e faiva kula. Tuki au he masiʻi. Ko e meʻa kai ko tokoto ʻi lalo kae puke ke pea ʻano tata. Taʻofi e miki. Ko lima e luke ki ʻa e kiʻi taueli. Ko e maʻu pē kiʻi taueli ʻo liki tuʻa. Pea mai, ʻuluaki ʻosi pē naʻe fuhu miti ʻe tolu mālō mita, ka takai pē tolu. ʻOsi e takai ʻuluaki ko e ke toe lava e kiʻi fōtunga mata ē ke sio kuo mapuni. Pea kuo mapuni mo fakamolemole atu. Ka naʻa ku kātaki pē ke ʻosi e takai tolu. ʻOsi ko e takai tolu, mālō he fale tukuʻaho mo e hau e pano toto. Ko siʻi totolo mai ki tuʻa mo e taki mo e mapuni ʻa e foʻi mata. Nofo mei ai ʻeku moʻui. Pea ʻikai ke u loto ke toe ʻi ai ha taha ʻe tuku ʻo tausi ʻeku kiʻi mata. Fakakaukau ke u ʻalu ki he sōtia. 1964 ko e hū ki he sōtia. Naʻa fakakaukau ko e ʻalu ʻo feinga ke ʻoua naʻa faifai ange pea toe aʻu mai ha tuki ha taha ki hoku kiʻi mata. 1965 ko e faiako. Hū ange kau ʻatele kalasi, kalasi māʻolunga ia ʻiate au. Ko au naʻa ku siʻi faiako ia kinautolu. Ko e fiefiaʻanga siʻeku moʻui. Naʻe ʻikai ke ʻi ai haku ʻaonga pea ke ʻilonga au he ʻapi ni. Ka naʻa ku ʻalu mo siʻi hala fononga naʻe finangalo e ʻOtua ke u ʻalu ai. Aʻu ki he 71. Naʻe ʻomai au ki heni mo siʻi kau faiako ʻe toko fā ke mau mai ʻo teu e kateti ʻa ʻatele. Taha ia ha talanoa mālie. ʻOsi e vahe kinautolu toko taha ki he fika ʻuluaki, malaʻe pulu fika ʻuluaki, taha ki he fika ua, tolu ki he tuʻa pevilioni pea fā he malaʻe tenisi. ʻAlu e kau faiako, kau takai holo pē. Ko e sio au, ʻikai ke tokanga e fānau ako ia ki he ako ko ē ʻoku fai he kau faiako. ʻOsi pē fai fite fānau, ko iti e meʻa ifi. Lue mai kau tangata. Teʻeki ke u lea atu pehē mai. ʻIkai ke tali he fānau ako kitautolu. Ko e pehē atu ko e hā? ʻIkai pē ke ongo ha taha ia. Nau sio lalo mai siʻi. Ka ko e moʻoni, moʻoni. Naʻe tānaki e kau vale, fakamolemole ka hūfanga, tānaki ki he sōtia. Kae mālō mo ʻatele ni, hū ange kau kateti ʻōfisa, naʻa fai hono teuʻi kinautolu. Hoko ange mo e kau tekinikale, naʻe hanga ha fiefia, naʻa ko e laini pē naʻe siʻi fai fononga. Kae kehe, lolotonga ʻemau ʻi ai, he teʻeki ke fai e hili fakakalauni ko Tāufaʻāhau Tupou Fā he 67. Kuo tuʻutuʻuni mai Fale Alea te nau ʻaʻahi mai. ʻIkai foki ke ʻilo pe ko e hā, fai mau talitali pe ko e taimi naʻe kātoa e patalione ʻa Tonga ni. ʻE ia Tongatapu, pea Haʻapai, Sia, Vavaʻu. Pea ko e taimi naʻe kei sea ai he Fale Alea, nōpele ʻo Ofu. Fakatofifita. Foʻi lea mai ko e mau ō mai, fakakaukau e puleʻanga ke tāmateʻi e sōtia. He ʻoku lahi e fakamole, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ʻaonga ʻona, ka ko e taimi ia, kau kolisi tutuku kau mai, fakalangilangi. Kei senitolo pē, pea talasiasi e mutu kāki mo sote kāki. Pehē mai leva, Fakatofifita, ko e mau ō mai ke mou tala mai, ko e hā e meʻa te mau fai ka toe hoko atu e sōtia. Taimi ko ia ko e faiako pea kuo ʻosi ʻi ai e kiʻi fakaʻilonga ua hoku uma. Mou lea mai, kae lava ke hoko e taimi naʻe siʻi leʻo na pene fā pē vahe ʻa e palaiveiti. Hiki hake hoku nima. Meʻa mai e sea Fale Alea. Tuku ki ʻolunga, tuku ki ʻolunga. Ko e hā hoʻo meʻa ʻe fai, ʻo ka hake mai fili ki Tonga ni? Pea u talaange, fakamolemole atu sea Fale Alea. Ka hake mai fili ki Tonga ni, ko ʻeku meʻa ʻe fai ko e lele keli ha fuʻu luo fute ono, pea u tō ai ke moʻui. Kuo vā foki e fuʻu fakataha ia. Pea kuo nau tuʻu ke ʻosi tautau. Kuo tuputāmaki e ʻEiki. Tuku ki ʻolunga. ʻOku ʻikai ko e fakakata eni, hele puleʻanga he toto kimoutolu. Ka ko e meʻa ʻe hake mai Filipa ke ne lue toki ai. Ko e hā hono ʻuhinga? Tuʻu hake ʻo talaange ki ai. Ko e meʻafana ko eni ʻoku ngāueʻaki he taimi ni he sōtia Tonga ko e 306, ko e kalapā 306. Naʻe ngāueʻaki he Tau Lahi ʻuluaki. Ka toe ngāueʻaki pē he Tau Lahi hono ua, ka ne kiʻi fakalelei siʻi pē. Ko eni ʻoku mau kei tuʻu mo ia he taimi ni. Ka hake mai fili, ne puhi pē taku te punaka ki maile 100 he. ʻO teʻeki lava vave ʻete meʻafana. Kuo tuputāmaki e ʻEiki. Ka hā leva hano ʻaonga sōtia kapau ʻe hake mai e lima foʻi ʻātomi. Kole mai pālangi ko Mister Goodman, ko e fuʻu mēsia e sōtia. Fakatonulea ʻIteni Helu. Kole pē ke u kiʻi lea atu. Te ke ngaohi ʻātomi, ka te u ngaohi ʻātomi. Ka te ke lī e ʻātomi, te u mate, ka te ke toe mate mo koe. Te u lī e ʻātomi ke ke mate, ka te u toe mate mo au. ʻOku pelepele ke siʻi tonu ke tau teuʻi leva ʻetau kiʻi sōtia. Kae kehe, kau ako tutuku, kau mai siʻi fakataʻeiki pea mo e fakalāngilangi. ʻI ai ʻofa lahi atu ʻaupito, ʻaupito. Fakamolemole te u fakaʻosi ʻaki pē kiʻi talanoa ko eni. Fokotuʻu e kiʻi ako tutuku ʻa Melipoane ʻi Sānuali 1981. Ka ko e fuofua malanga ko ē, fakamanatu e taʻu e kolisi he taʻu ko ia ko Siupelitalia, e faifekau Siupelitalia. Ka taha ia e ngaahi meʻa naʻa ne fiefia he sio he anga ʻemau kiʻi nofo, naʻa mau tokosiʻi ka naʻa mau feʻofoʻofani mo Kolisi Fefine mo Toloa. Ka kei tuʻu lā ia hoko ki he ʻaho ni. Ka ʻi heʻene aʻu ki he 1984 kuo ui e fakataha fakavavevave. Mau lele atu ai ʻo tala mai, fakamolemole pē ka tuku ke u ngāueʻaki pē muʻa ʻa e huafa naʻe ngāueʻaki ʻe he tuʻi he taimi ni he kuonga ko ia. Naʻe kei huafa ʻaki pē ʻUlukalala Lavaka Ata. Kapau ke mau ō ki ai ʻo talitali pea teuteu he Kolisi Tutuku Kolisi Tonga ʻa e talitali mo e kiʻi faiva mo e ngaahi meʻa kātoa pea fakaafe ki he fuʻu hōtele. Ko e tuʻutuʻuni te mau tau ki he uafu Princes Wharf he 7 pongipongi ʻoku tau ai e fuʻu vaka. Ka ʻoku ngalo ʻiate au pe ko e Waikato, ʻa e fuʻu vaka tau Nuʻusila naʻe meʻa ki ai ʻUlukalala Lavaka Ata. ʻA taha he 7 ʻikai ke ʻi ai ha taha ia. Mo e pehē mai e fuʻu mauli ia, ke fie ʻalu hake ʻo sio ki he pilinisi, ko ʻohovale au. Ko pea te sai pē. Kaka mai. Kaka tau meʻa mai tamasiʻi ia. Meʻa mai. Muimui mai ʻiate au. Pea u lele muimui hifo ki he meʻa ʻoku meʻa ai hono loki. Ko e taha e meʻa naʻa ne ʻuluaki fehuʻi kiate au naʻa ne meʻa mai. Ko e haʻu mei fē ia? Ko pē, ko e haʻu mei Feletoa, Vavaʻu. Ko e hā hoʻo ngāue naʻe fai? Ko e talaange, ko e motuʻa naʻa ku sōtia taʻu ʻe 15. ʻOi, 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 ʻe ofoofo ʻa e pilinisi. Ko e hā e meʻa naʻa ke hanga ʻo liʻaki e sōtia? Kau talaange, ʻoku ou tui ʻoku feʻunga pē ia mo e toʻu tangata talavou he taimi ni, ko au ia ko e motuʻa ʻoku tonu ke te ʻalu mo hoto fāmili ʻo kumi ʻa e moʻui, ko e meʻa naʻa ku siʻi aʻu ai ki heni. Ka ko e taha ia e meʻa naʻa ne meʻa mai kiate au. Sōtia, te ke ʻalu ʻo talaange ki he kāinga Tonga, pea fakahā ange meʻa kuo ange siʻi kāinga Tonga kotoa Melipoane. He naʻa ku fai polokalama he letiō ʻa e kāinga Tonga he taʻu ʻe 17, naʻe fakalele he Kolisi Tutuku Kolisi Tonga. Ko e taha ia siʻi meʻa fakafiefia. Feinga pē ke ʻoua te te ʻilonga ʻi tuʻa ʻi he ʻapiako, hā pē ha ngāue te tau fai, ko e mateakiʻi pē ongoongo e Kolisi Tonga. Neongo siʻemau vaivai, pea neongo siʻemau halaʻatā. Kae kehe, naʻe fai hono talitali poʻuli pea kapau te u talanoa ha meʻa fakaoli. ʻA e meʻa pē tamasiʻi ʻene fuʻu tēpile ʻoku fonu he meʻa kotokotoa. Kau tuʻu pē fakapoʻuli naʻe lele e foloso. Pea anga fēfē ʻeku tuʻu ʻaku ʻoku meʻa mai ia, sōtia, ko e haʻu ke tuʻu pehē ai. Ko e talaange, ko e tuʻu pē mamata. Haʻu ki fale ni, haʻu ki fale ni. Ko pea, ʻikai. Haʻu ki fale ni, ko e kau Tonga ko ē naʻe tuʻu takai ai. Ko ʻenau pehē mai pē, ʻopa, naʻa ke ʻalu, ʻo naʻa ke ʻalu taʻoto pē koe. ʻIkai te u toe ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻe fai, ko e meʻa pē kuo ko. Pea te u talangofua au ki he pilinisi. Ko ʻeku hū ko ē ki loto, huaʻi mai fuʻu ipu kiate au. Pehē mai, ko e toki feʻiloaki ena ʻa e sōtia mo e neivi. ʻAlu, masiʻi, ʻosi atu ke mata siʻi kakai tuʻa, ʻikai ke nau fiemālie siʻi meʻa. Ngali fakamata tuʻa ka ko e moʻoni, ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻe fai, ko e kiʻi tuʻa pē au ia pe ko e. Ka neongo ia naʻa mau ʻosi e meʻa pea mau ō, ko ʻemau hū mai ki tuʻa, ʻosi maau e fuʻu kā fakaʻofoʻofa, kā foʻou. ʻA e motuʻa ko ē naʻa ne fakakaukau, nau tō, ʻasi ʻataʻatā. Pea pehē mai e tamasiʻi ko fē e taka. Naʻa ku ongoʻi ʻaupito ʻaupito ko e kiʻi kana ko atu ko e mālō pē ʻene taʻe movete ʻana he lele he hala. Ko e pehē atu pē atu hena, ʻikai ko fē e taka. Kae kehe, mau ō ʻo fai fatongia ka ko e tui, ko e meʻa fakafiefia ka atu ka ko e Tonga. Ko e fuofua ʻaʻahi ange ia ʻa e Tuʻi Tupou Ono ki Melipoane. Kole pē muʻa ke fakaʻosi ʻaki pē ʻa e kiʻi fakahohaʻa ni, ʻa e taumuʻa ʻo e kiʻi lea ko eni. ʻAmanaki ke tau māvae, ʻoku ʻi ai e lea Tonga ko e mavae. Ko e meʻa ia ko e tokoto pē ʻa e mavae, kuo pau ke haʻu e tokotaha ko ē te ne hanga ʻo fakamavaheʻi e kiʻi pēpē mei heʻene faʻē, kuo pau ke ʻai ʻene kiʻi ʻoa hono tafaʻaki. Pea kuo pau ke ne tunu e kiʻi konga niu, tunu mo e kiʻi foʻi siaine, ko e hā e kiʻi vesivesi, pe ko e hā e faʻahinga meʻa ke faʻo ai. ʻO hiki e taimi ʻe fiekaia ai, te ne maʻu moʻui mei ai. Naʻa tau haʻu kātoa pē ki he ʻapi naʻa tau ō mai, ka toʻo e ngaahi meʻa mavaeʻi ʻaki ʻa kitautolu naʻa tau ō mai, pea mavaeʻi kitautolu ke tau ʻalu ʻo tala e ongoongolelei ʻo e ʻOtua, kae mo e kolisi puleʻanga ʻi māmani kotoa pē. Pea fakatauange, fakaʻosi ʻaki e fakataha, ʻamanaki tau tutuku, naʻe moʻua ʻaki kitautolu ʻa e mavae, mavae naʻe fai he ngaahi mātuʻa, ʻa ia naʻe fai ʻaki he kolisi ni. Tuku pē muʻa ke fakakakato atu pē ki ʻo ʻanaua mo e fakamālō fakafofonga ʻa e siʻi vahefonua ʻAositelēlia, Taʻahine Pilinisesi Sālote Tukuʻaho, kae ʻumaʻā e Pilinisi Tongi, kae ʻumaʻā e Fale Fakamohe foki. Fakatauange pē ka tau ka hokosia ʻa e Kilisimasi ʻo e taʻu ko eni, fakatauange ke fai tāpuekina ʻe he ʻOtua siʻomou fale, takatakai ʻaki ʻene ngaahi kelesi mo e ʻaloʻofa, ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia, pea ʻaloʻofa e ʻOtua ke tau fakalaka atu ki he taʻu foʻou ni. Fai tāpuekina ke hoko ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua, fakamonūʻia ʻaki homou fale. Pehē pē ʻa e fakatauange ki siʻi kau taki tutuku kotoa pē, ʻo pehē kia Taimi Folau, ʻa e ʻofa atu kiate koe kae ʻumaʻā siʻi kōmiti mou hanga ʻo fakalele e fuʻu ngāue ko eni. Fakasiʻisiʻi ʻetau lotu fakafetaʻi ki he ʻOtua, lava lelei pea ko ʻetau aʻu mai ki hono tuʻutuʻutuʻuʻanga, kei tuʻu e laʻā, kei tafitoʻi hono langi, ko e ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻofa. Fakatauange tau ka hokosia e Kilisimasi ko eni, kaungā ako tutuku kae ʻumaʻā siʻi kōmiti mou fakalele e meʻa ko eni. Fakatauange toka mai ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia, pea ke hokosia e taʻu foʻou, pea maʻu ha 2019 mo ha tāpuekina. Fakamolemole atu, ʻoku ou ʻiloʻi ko e kau toulekeleka heni, mau hako mau taʻu fakaʻosi pē eni, ka tuku pē muʻa ke u siʻi lave atu ai. Ka ʻi ai ha fakataha hoko mai, ʻoku ou talaange kia kau fononga, toe pē taʻu ʻe 14 pea maʻu ʻa e taʻu 150. ʻIkai te tau aʻu ki ai, pea maʻa Steve Tupou-Niua. ʻIkai te tau aʻu pē tautolu. Ko e fakatauange. Ka ʻi ai ha taimi ʻoku ʻikai ke toe fai ha ʻasi mai he ngaahi fakataha lalahi pehē ni, fakatauange folofola mai ʻa Sīsū, te u ʻalu ʻo teuteu ha ʻapi maʻamoutolu, hili ia te u toe haʻu ʻo kiʻi maʻu ʻa kimoutolu ki he ʻapi ko ia. Ka ʻi ai ha ʻikai ke mau toe siʻi aʻu mai siʻi kau lekeleka, tau toki fakataha pē ki langi, leveleva e malanga tatau atu. Fakamālō lahi ki he lea pea mei ʻAositelēlia. ʻOku ou kole pē muʻa te u maʻu ha pasipasi, tau mahuʻinga ia, tau kolisi muʻa, fai ʻenau lea māfana, fakakoloa ʻa e haʻofanga. ʻI he faingamālie ko eni, ʻoku ou manavasiʻi, naʻe ʻi ai e taʻanga ʻa e Taʻahine Kuini Sālote Tupou Tolu naʻe ʻomai ʻo faivaʻi ʻe he Kolisi Tonga ʻi he 1982, 81. Pea ko e taʻanga ko ia ko ē ʻoku faivaʻi ʻe he fola ʻosi mei Kanokupolu. Ko e ʻaho ʻe Tuʻi ē, ko e ʻaho ʻe Mavava. Kuo kātoa e Tupekihefa. Kuo lato e moʻunga naʻe tanu. Pea kuo mālali ʻa e feinga tau. ʻAho ni ia, pea mo hono tala. He kuo toʻulu kau kakala ʻi Toaliko Hihifo. Fuʻu heilala fakapoto he anga mo e fuʻu honu fakavaleloto. ʻAlahi hotau puleʻanga, ʻalahi mana moʻui, hoa mo ʻetau nonofo. Koeʻuhi ko e kātoanga, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku fanafana māmafi, talu e lele hoʻomou kolisi tutuku, Teʻeki ai ke mou manatua mai kau faiako. Ko e kole atu ki taumuʻa, tuʻu muʻa siʻa fasi ʻe taha. Fasi ke ʻai ke tau fakaʻapaʻapa mo tau fakamālō. Tangataʻeiki puleako, kae ʻumaʻā e kau faiako ʻi he Kolisi Tonga, 2018 naʻa nau taufakiʻi mai e ngaahi fatongia kehekehe. Hangē muʻa siʻa fasi. Fakamālō ia mo talamonū e Kolisi Tutuku fakamāfana. Pea ka toki hili ia, pea fai leva ʻetau lea fakamālō. Kole muʻa ke tā meʻa, ʻomai ha foʻi fasi, pea ʻomai ha foʻi fakatuputupulanga. Mālō. Fakamolemole kapau ʻoku ʻikai ke faiako pea ke holomui ki mui. Mālō lahi, fakamālō atu ki he puleako, tokoni pule, kiʻi lahi mo e kau faiako, fakahoko atu e houngaʻia, palesiteni, kae ʻumaʻā e fakalāngilangi ʻaho ko eni tuʻunga kuo mou fai. Tau ikuna ai, fakakakato ʻa e kātoanga ʻo e 136, kuo fakahoko mai, ʻo fakaʻosi mai ki he ʻaho ni. ʻOku ou kole muʻa ʻi he faingamālie ko eni, ke ʻoange ia maʻa e tokoni palesiteni ʻo e Houʻeiki Tutuku, taimi folau, ke ne fakakakato atu ʻa e fakamālō ʻa e palesiteni pea mo e Houʻeiki Tutuku ki he ikuna ʻa e fatongia ʻo e efiafi ko eni. Hanga muʻa ka taimi folau. Holo ē, hoʻomou meʻa. Kae tuku mai e faingamālie ko eni ke fai ha fakafetaʻi. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻa e Tuʻi ʻo langi mo māmani. Tapu ki he ʻumata ʻatalua ʻo e ongo kauhala, Kauhala ʻUta mo Kauhala Lalo, ʻoku ʻolovaha he funga mana moʻui. ʻEiki Sālote Maumau Taimi Tukuʻaho. Tapu ki he ʻAmilali ʻo Kauhala ʻUta, Haʻatakalaua, ko e fungani lālanga kē kuo auau tatau mei he funga mana moʻui. Ka ko e Palesiteni Lahi, kautaha tutuku ʻa e Kolisi Tonga. Tapu kia ʻEtani. Kau ma hoʻomou fehuhu. Ka mo e fale ʻo Tupou. Tapu ki he houʻeiki kolisi tutuku kotoa pē ʻoku ʻafio ʻi he ʻalofi. Tapu ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Ako mo e Potungāue Ako. Tapu ki he Puleako ʻo Kolisi Tonga, Tokoni Puleako, mo e kau faiako, kau ma ʻetau fānau. Tapu ki he kau fakafofonga kotoa mei ʻotu muli, ʻIkale. Konitinēniti ʻAositelēlia, pehē ki he Kiuī, Hauaiʻi, ʻIulope, Siapani. Tau kau fakataha he houa ko eni. Tapu ki he ngaahi mātuʻa, sea ʻo e PTA, ngaahi faʻē, vale ia tama. Kau ʻaloʻalo atu heni mo Koloamatangi, ka maheka pē he poho mui. Tuku pē tamasiʻi ko Pilinisi Tungī ki he poho muʻa, he ko e ʻEiki fakapoto ke fakatautau ʻetau folau. ʻAho ni, ʻaho ʻo e fakakoloa, ʻaho fakafiefia. Pilinisi Tungī, ʻikai ke mau malava e ngaahi meʻa ʻoku ke mīsone ki ai. Ka ʻoku fai pē e feinga ke fakalakalaka ʻa e ako ʻi Tonga, tautefito ki he funga mana moʻui. Pea fai e māfana ʻaneafi, pea fai e telefoni pea mo Maile Koloto, faifekau Maile Koloto. Pea pehē mai he faifekau kiate au, kuo mau lavelavea ʻa ʻAmelika hono laiki ʻe Nuʻusila. Kau fai e kiʻi talanoa melie ko eni. Naʻa mau hū mai ki he kolisi, mau meimei kalasi fakataha pē mo Tānaki Tatafu. ʻA ia naʻe lea ko ē ʻaneafi, mohu ʻatamai, hisitōlia Kolisi Tonga, maʻu kātoa kātoa. Hū mai he 1958. Mau hū mai he 1962, mau ʻosi fakataha pē he ako. Taʻu ʻe 10 ʻene ako. He kalasi ua, tuʻo ua. Kalasi tolu, tuʻo ua. Taʻu ua pē ia he taʻu kotokotoa pē. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku mohu ʻatamai ai, pea ʻoku ne maʻu e hisitōlia ʻo e kolisi, pea ʻoku mau fakaʻapaʻapa pē ki ai. Ko Tānaki Tatafu, naʻe peleʻi pē ia heʻene faʻē hangē ha fuʻu taʻahine. Haʻu maʻu pē ʻenau meʻalele, ʻomai ʻene meʻakai. Ka mau siʻi tuʻu pē ʻo fakaʻuakai pē ko ʻemau ō mai mei motu, kae kai pē ʻa Tānaki. Hono vala naʻe sitaasi pē. Pea naʻe pele ia Tānaki ia mei loto Kolomotuʻa. Ia ʻa e lahi ʻa Tānaki, Samuela Tatafu. Naʻa mau ʻi heni pē. ʻOhovale pē ʻoku kau fakatānaki ia he ʻakapulu. Pea pehē ʻa Tānaki, PK Tuʻihalamaka, palakeni hoku sū. Palakeni. PK Tuʻihalamaka, fō hoku falani. Pea kuo pau ke mau fai e meʻa ʻoku ʻi ai ʻa Tānaki. ʻOhovale pē ʻoku fakahā ʻe Tānaki ki heʻene faʻē ki Kolomotuʻa. Tuitui mai haku talausese, he tau mo Toloa. Haʻu ʻene faʻē ʻo ʻomai ʻene meʻakai, ʻomai mo hono talausese. Fai ko e tau, lava mai ʻene faʻē ki Teufaiva, fakasio ʻa Tānaki. ʻOku ʻikai ke ʻasi ai malaʻe. Pea toki ʻeke ange heʻene faʻē he ʻosi e tau. Tānaki, naʻa ke talamai ʻe tuitui haʻo talausese foʻou. Ka ko e ʻikai ke ke tau koe. Talaange ʻe Tānaki, naʻe tau hoku talausese, kau nofo pē au ʻi tuʻa. ʻO pehē haʻo lau. Ko e ʻuhinga foki ʻeku lea, naʻa ku tānaki pē ke tuku ke u toki fakaʻosi, ka ne hanga ia ʻo lali kitautolu ʻaneafi. ʻE Sālote, fakamolemole atu. Naʻa mau lea fakapapālangi he taimi ko ē. Ka ko e fale ako, naʻe meimei mita ʻe 1, naʻe ava pē ʻa e loki ako ʻi ʻolunga, pea uaea pē. ʻE faiako pē loki ko ē, fanongo atu he loki ko ē. Ka ʻoku ʻIngilisi mai e loki ko ē kia Tānaki. Ka mau nofo pē foki, ʻo mau foʻi heʻene puʻi. Mau foʻi he lea pē taha, lele ʻuku mai inu, lele. Totolo, totolo, pula, pula. Mau fanongo atu ki he ʻIngilisi he loki ʻe taha. Ko e lēsoni ngoue. Ka pehē pē, ia e siana, mei Haʻapai, naʻe tiuta heni. Ka ko ʻene ʻIngilisi ʻoku pehē ni. Class, listen, listen carefully. Say together, say after me. Carrots. Carrots. Naʻe tuhu mai he tama ko ē pea pehē pē. C-A-R-R-O-T. Carrots. Class. Cabbage. C-A-B-B-A-G-E. Lea mai tama ko ē, cabbage. Pea ko e fakaʻosi mau fanongo atu ko Tānaki eni. Pehē mai leva, ko e siana ko ʻInoke mai. Mister Sā Tatafu, C-U-C-U-M-B-E-R. ʻA ia ko ʻene ʻalu foki ia, tonu ange ongo ʻa Tānaki. ʻIkai ke pehē ia cucumber, ka pehē ʻa Tānaki ia, susumba. Susumba. Ko e tamasiʻi ʻa Tānaki naʻe peleʻi pē ia. Tamasiʻi pē ia naʻe poto he ako. Ka mau hū atu he 1962, mau ʻosi fakataha pē 1968. ʻA ia ko e fika ia ko e 1958 ē naʻe hū mai ai. Ko e fakahua pē, ka ko eni kuo tauteaʻi au ia. Ko e mālie hotau hisitōlia, tālanga e kau vavanga, mo e fakatotolo, mo e fekumi he ako. Malaʻe ʻo aʻu ki he kau toketā ʻi Lopa Ukamea ʻanenai. ʻI ai e tokotaha ē naʻa ne pehē mai, ʻoua ʻe tohi e hisitōlia ʻo e Kolisi Tonga. Tau fakaʻamu ke tohi e hisitōlia ʻo e Kolisi Tonga. Ke haʻu e toʻu tangata, mo e toʻu tangata, mo e toʻu tangata, mo e toʻu tangata ʻo lau e hisitōlia. ʻUhinga ko hotau kelekele. Naʻa ku fakahohaʻa ai he ʻafio ʻa ʻEne ʻAfio heni. Kelekele tupuʻa eni ʻa ʻEne ʻAfio. Naʻe fai e fetongi kai mo e Tuʻi Haʻateiho. Teʻeki ai ha meʻa pehē hoko he māmani ko eni. Pea hiki e Tuʻi Haʻateiho, hūfanga fakatapu, ʻi Vaikeli, ʻeka e 600 tupu. Ko hai ha taha te ne foaki hano kelekele pehē? Ko e fale pē ʻo Tupou, ko e fale ʻo e Tuʻi. Ke hiki e hisitōlia ko ia. Pea ko eni e fakafoki mai hotau kelekele. Ko e project ko ē naʻe fokotuʻutuʻu, ko e ngaahi fakaʻamu. Fai pē muʻa, tau 140, kei laumālie. ʻOku mau fakataha ʻi he Tuʻapulelulu ko eni, kōmiti ʻa Pilinisi Tungi. Sea ai e Minisitā Ako. Ko e mātuʻa ʻoku filifili kau tekinikale. Malaʻe ʻo e tekinikale. ʻE mahino Tuʻapulelulu ko eni. ʻE langa fale mohe, funga vaka. ʻOsi tā hono palani. ʻO kautaha, tā palani ʻe ua, kuo ʻosi ʻomai ke na piti mai ki ai. Ko e fale funga vaka, ko e foʻi ʻū, ko e fale tolo. Langa ke fakaono pooni. Pea tuʻu e fale kai mo e fale kuki ʻi loto. Pea langa mo e nofoʻanga e kau faiako. ʻE mahino he Tuʻapulelulu ko eni. Houʻeiki Kolisi Tutuku. ʻA e mātuʻa. Puleako Kolisi Tonga. Ka lava ʻa e ngāue ko eni, tau toe kātoanga pē. Mou meʻa mai. ʻI ai e siʻi fakaʻamu e mātuʻa. Fakaʻamu e mātuʻa ko ē. Tau 140. Tau 136 eni. Tau 140 mou meʻa mai ʻosi muli. Kehe fōtunga Kolisi Tonga. ʻE langa e Kolisi Tonga. Ngaahi vīsone ia ʻa Pilinisi Tungi. Pea tuku mai ki he mātuʻa ni. Ko e fakahā e motuʻa ni. ʻIkai ke u ʻiloa au ha meʻa. Hala mo e fika mo e lau. Ka ko e falala ʻa Pilinisi Tungi ke fai e ngāue ni. ʻOku ou kau fakataha mo e talanoa e folofola. Naʻe fakamoʻui ʻe Sīsū e kau kilia ʻe toko 10. Ko ʻenau moʻui pē, tuʻu e toko hiva ʻo ʻalu. Foki mai pē toko taha ʻo fakamālō ki he ʻEiki. ʻOku ou ako ko au toko taha pē eni. 1962. ʻO foki mai pē ke fai e fakamālō ki heʻeku faʻē. ʻA e ngāue ko eni. ʻOku ou fakamālō atu puleako he loto lahi. Mālō hoʻo toʻa. Kau mai tokoni puleako. Mālō kau faiako. Kau ngali potu. Kau ngali tangata. ʻAho ʻe fā. Siʻi ngaahi mātuʻa. ʻAho faingataʻa e paʻanga. Ka ko e mate maʻa Tonga, ʻoku lava ʻetau fatongia. Mālō atu ki he ngaahi vāhenga. Vāhenga Hihifo. Vāhenga Hahake. ʻO maʻa vāhenga Kolo mo Vaheloto. Naʻa ku lele holo he ngaahi kolo mo e kōmiti he pō kotoa. Ko e fai e tangi. Ha kiʻi ipu vai ke fakamaʻamālohi ʻa e kau folau mei muli. Ko eni ʻa e kau folau. Ko eni ʻa e ngaahi kaumeʻa. Teuteu he fua mana moʻui. Fakamolemole atu naʻa mou halofia. Ka ko e lava hotau fatongia. Naʻe fai e fakaʻamu. Ka naʻe fokotuʻu e fakakaukau ko eni. Te u lea he faingataʻa. ʻA ko e loto ʻoku lahi e lea ʻaki. Ko e laione pē lava ai. Ke tānaki e 1 miliona. Poleʻi e taki 1000. ʻA e toko 1000. Ke lava e 1 miliona ko ia. Hū mai ako he taʻu foʻou. Ko e tupu e sēniti ko ia ʻe tauhi ʻaki e ako. Kae fakahū e sēniti. Haʻu e toʻutangata, mo e toʻutangata, mo e toʻutangata, mo e toʻutangata. ʻO tokangaʻi ʻaki ʻa e kolisi. Fai e tānaki ko eni. Ka ʻoku mou ala mai. ʻOtu muli ʻoku mou foaki mai e 1 kilu tupu. Tānaki e Tonga ni. Meimei 7 kilu tupu, meimei 8. Ko ʻetau paʻanga ia ʻoku meimei aʻu. Toe meʻa ʻo sio ki he fonua. Kole atu ki he ngaahi loto māfana. ngaahi lotu Kolisi Tonga. ʻAositelēlia, sio mai ki he kafo, sio mai ki he tokoto. Naʻa ku fai e talanoa ko eni he fakatala ʻi fakataʻu. Ko ha fefine mo ʻene kiʻi tamasiʻi naʻe tuli ke fakapoongi ʻi ʻAfilika. Pea ko ʻena lele ko e lele ki he vaotā ke na hao ki ai. Maʻu pē kinaua ʻo tā e faʻē kiʻi tamasiʻi ʻo tokoto. Ka lele kiʻi tamasiʻi ke aʻu ki he vaotā, ka sio mai ki he faʻē ʻoku tokoto. Ka toe foki mai kiʻi tamasiʻi, pea kaila atu ʻene faʻē, "No, don't come back. Run for your life. Run for your life." Kae ngalo hono ʻatamai mo hono loto, ʻa e sio mai ki heʻene faʻē. Ko e tokotaha ko eni, ko e vaotā ʻo ʻAfilika, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha he hisitōlia ʻe fakatotolo ke ne lava ʻalu mei he ʻū vaotā ko ē ʻo ʻasi ki he ʻū vaotā ko ē. Tokotaha. Teʻeki ai. Manu fekai, ngata fekai, meʻa kotokotoa pē vaotā. Ko e tokotaha ko eni ko e fuofua sekelitali ia ʻo e United Nations. Ko e tokotaha ʻuliʻuli. ʻOku ne foki mai pē ʻo sio mai ki heʻene faʻē. ʻAositelēlia, te u toe tangi kia hai? Toe pē kiʻi taha kilu tuku. Tuku e kiʻi ope kiate au ke u feinga. ʻO fai atu e fakatangi ko eni. Faifekau Sitani Falepaini, Taniela Taufuʻi, Paea Moala, Kolopuku, Sefesi, Kali Taunasila, ʻAlamoti Kasina. ʻOku mou fanongo mai, ka mou fakalavalava mai, kae lava hotau fatongia. Tuku pē ope, ʻo fai ha tangi polo. ʻAmelika, mou ongosia, mou mālōlō fakahau. Nuʻusila, mou mālōlō pē, mou fakatau homou kelekele. Tuku ke u tangi ki ʻAositelēlia. Tuku mai e toenga kiate au mo Kolomatangi, ke mau fakakaukau. ʻOatu e fakamālō ke ʻau atu. Ngungu taua Tungī. Ke lau hono toʻo koe. Liʻaki ho fāmili. Liʻaki ho ngāue. Ka ke hao ʻo fakakakato e ngāue. ʻAho ko ē. Fakamālō atu e Palesiteni Kauʻaka ʻo Nuʻusila. Kuo lava mai ke fakafiefia mou meʻa mai. ʻI ai kau kolisi mo. Pehē ki Hauaiʻi. Fakamālō atu. Ko au ko e tala fatongia pē. ʻOku ou fakatauange, ngaahi taʻokete, ngaahi tokoua, kautaha tutuku ko ē ʻotu muli na. Ko e pōpoaki fakataha ia ki he taʻahine ʻoku ʻolovaha he funga mana moʻui he ʻaho ni. Pea fakahisitōlia ʻa e ʻaho ni. ʻA e fale ʻo Tungī, mei he fale ʻo Tupou. Mou maʻu ha Kilisimasi fiefia. Taʻu foʻou monūʻia. Leveleva he malanga. Kau tatau atu. Mau toe kole atu pē mo e tau anga pasipasi, ʻa e taimi folau, pea mo e lea fakamālō. Kole ke u fakatapu. Ka fakakaukau, ko e 1 miliona ʻoku toe. ʻOku ou fofongaʻi atu ʻa e ʻeikitau mei Melipoane. Kau fononga mei Kangalū. ʻOku mou maʻu pē toenga ko eni ʻoku toe. Faiʻanga fetuʻutaki. Te mau nofo mei hē ʻo tali fatongia. Te vela mangatau. Kole pē muʻa ʻi he faingamālie ko eni Fakahoko atu ki taumuʻa, mālie hotau ʻaho, pea ʻoku mālie ʻetau kātoanga. Lahi foki e ngaahi mālie, ʻoku ʻi ai e mālie ʻoku pehē, mālie, mālie, kae māʻanoʻano hake ʻa hina, ko e nofoʻanga ia. ʻOku ʻi ai pea mo e mālie, kau malanga ʻi faiva, ʻoku kaila pē, mālie, ʻi ai e mālie ʻe taha, ʻoku ou fie toʻo atu pē, kimuʻa pea toki mālie kakato ʻetau kātoanga. Ko e mālie ia pea mei he motu, Sālote Maumau Taimi, mei motu mamaʻo. Mālie ia pea mei loto fale, ʻi he funga fiemālie. Ko e takai louʻakau, ʻoku ui ai ko e mālie louʻakau. Pea ko hono takai, ko e taimi ko ē ʻoku ʻosi ai, pea toki haʻi ʻa e ʻulu ki he hiku, pea ko ʻene toki ʻosi ia pea lī atu ko ē pea pehē ʻoku mālie. Ko e meʻa ia ʻoku ou pehē ʻoku mālie hotau ʻaho, mālie ʻetau kātoanga. Fiemaʻu he ʻaho ni, naʻa tau kamata mo e palesiteni, pea naʻa tau kamata ʻaki e lotu. Ko e fiemaʻu ʻe fakaʻosi pē muʻa ki ha koloa pea mei he palesiteni ke tau tutuku ʻaki, pea toki fakahoko ʻa e lotu tuku, naʻa tau kamata mo Kalaisi, pea tau fakaʻosi mo Kalaisi, pea toki hoko atu ki he fasi fakafonua. Kau tuku ange muʻa hē ki he Fale ʻo Tungī, ʻEiki Palesiteni, pea mo e fekau, kae ʻumaʻā e fakakoloa ʻo e kātoanga 136 ʻo e Kolisi Tonga, mo hono kātoanga, mo hono koloa ʻi he ʻaho ko eni. Leveleva atu. Kole ke u fakatulou ʻi he ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki, Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ka ko e ʻEiki ʻofa naʻe haʻu ʻo sevāniti ke mate maʻa Tonga. Salute pea fakaʻapaʻapa atu ki he Taʻahine Fakalāngilangi ʻo e ʻaho, ʻEiki Sālote Maumau Taimi Tukuʻaho. Tapu pea mo Pilinisi Tungī, ko e Palesiteni Lahi ʻa e Kautaha Tutuku ʻa e Funga Mana Moʻui. Kolisi Tonga ko ʻetau pele, ko ia hotau ʻofaʻanga, pea mo hotau laukauʻanga. Fakatapu atu ki he ʻEiki Tani, ʻEiki Talaileua. Pea fakatulou atu ki he houʻeiki Kolisi Tutuku kotoa pē. Nuʻusila, ʻAositelēlia, Tonga ʻEiki Vavaʻu Lahi, Haʻapai Vei, Funga Fonua. Kau puke faingamālie ke fai ʻa e fakamālō ʻi hoʻomou pele ko e tama ko Pilinisi Tungī. ʻAho ʻene taʻeʻiloa, ʻaho naʻe taʻeʻamanekina, pea ko e ʻaho ne kilukilua ʻe aʻu ki ha ʻaho pehē. ʻAho ʻe fā ʻetau kātoangaʻi, pea hāʻele ʻa e Fale ʻo Tupou ʻo fakahuafi ʻa e holo ko Lopaukamea. Tama Pilinisi Tungī, ʻoku ʻikai ke fetuʻungia ʻo fā kiʻi tehina ko Tākete, kuo teu ʻi he kelekele ni ke ʻaonga maʻa e fonua. Kātoa ki Lopaukamea, mafito e mana moʻui. Ko e ʻuhinga ʻeku meʻa ko hoʻo meʻa, ko hoʻo meʻa ko ʻeku meʻa, ko ʻetau faʻē taha ʻi heʻetau faʻē ko e Funga Mana Moʻui. Ke ʻalu ʻa ʻAmelika Lahi, ʻAositelēlia mo Nuʻusila, Tonga ʻEiki. Ko ʻetau ngāue eni kuo lava. ʻOku fakamālō atu. Fakamālō atu mei he Tama Pilinisi. Hoʻomou nimanima fatongia. Hoʻomou nima mafola. ʻIa fai manava kavakava fatongia. ʻO tau ʻofa he kelekele ʻapi ni. Kole fakamolemole atu Taimi Folau. ʻOku ʻikai ha ongosia ia he ʻIkale. Ko e laione lavea kae tokoto pē. ʻE ngungulu pē ʻo aʻu ki he tuʻunga ʻe miau kae kei laione pē. Fakakātoangaʻi e Kolisi Tutuku ʻi ʻAmelika. ʻIa lava ange ʻa tānaki mo e kau tama mei he Nuʻusila. Ke foki ke mamata e tangataʻeiki. ʻIlo pē ko e kolisi muʻa heʻeku sio ki heʻene tōʻonga, ʻene tuʻutuʻuni ki he kau tangata. Aʻu ki he ʻaho kuo u fakaheka tangataʻeiki. ʻOku ou pehē te u maʻu e meʻa lelei mei ai. Ma fononga atu. ʻIa ngalo e Taimi Folau e talanoa naʻa ke fai kia Tānaki, ke u fakaʻosi atu ke meaʻi ʻe Tānaki. ʻA e taimi ko ē naʻe hanga ai ʻe he faiako ʻo tohi e foʻi lea ko ē, ʻefa, ʻela, ʻou, ʻou, ʻala. Pea pehē atu kia Tānaki, ʻo mahino pē ia ko e floor. Pea pehē atu kia Tānaki, ko e hā e foʻi lea? Pea ko e lea eni ʻa Tānaki, fale. Fale, ʻoku ʻikai ko e floor ia. Mālie Tānaki. Pea u folau atu mo e tangataʻeiki ni ʻo ʻalofia pea ma afe he fale hamupaka. Pea pehē atu, Tānaki, sio ki he number 1 ki he 10. Fē meʻa ʻoku ke fiekaia ai? Pehē mai Tānaki, holomui koe, te u ʻota au. Kau ai Tānaki. Sio atu Tānaki ki he fakatātā. Konga mā ʻe ua mo e meʻi pulu ʻi loto. Pea ka ʻota ʻana ʻe pehē ni, "Can I have two bread between cow?" Mālie Nuʻusila. ʻOfa lahi Tānaki, ʻoku ou kole fakamolemole atu. Ko e hua pē he faiva. Ka toki ʻi ai hato tautea, ʻikai te ke toe maʻu ka ko e spend ko e muimui ʻa e Tama Pilinisi, ʻikai ke toe sio ko e sino ko eni. Mātuʻa mo e kau fānau. Puleako mo e kau tiuta. Mafuto e Mana Moʻui mo e Kolisi Lolotonga. Fakamālō lahi atu. Kuo tau ʻo tau langi. Kuo hoko e misi ʻo moʻoni. Ka ko e tui ko e laukauʻanga ia ʻa e tama ko Pilinisi Tuʻi mo e Houʻeiki Kolisi Tutuku. Ko e mau vale, ko e vale pē ia tama. Fakatauange ke tau māvae. ʻAmanaki ke tau aʻusia ʻa e ʻamanaki ʻaloʻi hotau Fakamoʻui. Ko e talamonū ia ʻa e tamasiʻi. ʻOfa ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia mo ha taʻu foʻou fonu kelesiʻia. Leveleva malanga, tuʻa ʻofa atu. Ka tau toe ʻange muʻa pasipasi mo e fakakoloa ʻe he Palesiteni kātoanga. Mo e fakamālō, e houngaʻia ʻi he koloa kuo tō ki mei tamuʻa, pea ʻoku ne fakatonua ʻa e tau mana moʻui, pea ne fakatonua ʻa e heilala kilitoto. Kole muʻa e faingamālie ko eni, Fakamolemole pē, ka lava muʻa e tau lotu, pea fai mo e fasi fakafonua, laumālie lelei pē tamaiki. Mou fie feʻiloaki mo kinautolu, ke nau meʻa pē heni. Pea ʻai haʻu ke fakaʻeiʻeiki, ʻai tafoki ke fakaʻeiʻeiki. Pea ka hili ko ia, ke nau toki meʻa atu. Mālō. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi e fakatonutonu kia mei taumuʻa. Kole heni ke fakaʻosi e tau mālie ʻo e kātoanga ni, tau mālie pea mo Sihova. ʻOmai muʻa e faifekau ni Lolo Prescott, ko e Kolisi Tutuku naʻe ʻi he malaʻe ʻatelita kae ʻikai ke solo ki ha taha, ʻakiteki, ko e Kolisi Tutuku eni ʻo lolotonga faifekau ʻi he Siasi ʻo Haʻateiho. Kātaki ko Niulolo Prescott, ka mo e tau lotu tuku. Kelesi. ʻOku hā ʻi ho langilangi. ʻOku mau pata ʻi lātuʻu. ʻOku tau homau langi. ʻI hoʻo maʻimoa e fua mana moʻui. ʻOku hangē ha māsini kelesi ʻa e tauafu mai ʻa hoʻo ʻofa ʻi he funga mana moʻui. ʻOku hangē ha holo ʻa e misi ki he ovava, ʻa e hāʻele ʻa e Tupou mo hono fale ʻa e funga mana moʻui. Meʻa eni, Tama Pilinisi Tuki, ko e Palesiteni ʻo e Houʻeiki Kolisi Tutuku. Meʻa eni, ʻa e ʻEiki Fakalāngilangi ʻo e ʻaho, Sālote Maumau Tukuʻaho. ʻOmai ʻEiki ʻEtani, Tama Houʻeiki. Meʻa heni ʻa e Minisitā Ako. Pea ʻoku ʻi heni mālō e Kolisi Muʻa. Kae ʻumaʻā e ngaahi kolisi kehekehe kotoa mei he ngaahi tapa kehekehe ʻo māmani. Pea ʻoku mau tāʻimālie he fakakoloa kuo fai ʻe Tupou Ono maʻa Mana Moʻui. ʻIo tuku ai homau koloa. Ko e mataʻikoloa ko ia ko e Lopa Ukamea. ʻIo, ko ʻetau Lopa Ukamea, ʻi heʻetau noʻo taha e ʻOtua mo Tonga, ko hotau tofiʻa. Pea ʻoku fai ai ʻetau mate maʻa Tonga. Koeʻuhi, ko hotau fakakoloa, ke tau Lopa Ukamea ʻi he moʻui. Lopa Ukamea ʻi he ngāue. Lopa Ukamea ʻi he fatongia. Lopa Ukamea ʻi he tui, fakafetaʻi, he fakakoloa kuo fai ki he funga Mana Moʻui. Mo mau aʻu ki he tōmui e kātoanga ko eni, he kuo na pangapangamālie ʻa e meʻa kotoa pē. Fonu e Houʻeiki Kolisi Tutuku he fakafetaʻi. Mālō hoʻo fakakoloa kuo fai ki he ʻEiki Palesiteni, Pilinisi Tuki, kae ʻumaʻā ʻEiki ʻEtani, pehē ki he ʻEiki Fakalāngilangi ʻo e ʻaho ko eni, Sālote Maumau Tukuʻaho. Mālō hoʻo fakalelei fai ʻi he kau holomua e kolisi ni. ʻIsa ʻikai ngalo ʻa e pule e kolisi, tiuta lahi kae ʻumaʻā e kau faiako, Mafutoki Mana Moʻui, kae ʻumaʻā ʻa e Kolisi Lolotonga. Naʻa ngalo ʻa e fakafetaʻi pea mo e poupou, pea mei he mātuʻa, mau fonu he fiefia mo e fakafetaʻi. Koeʻuhi ko e ʻumaʻumā taha kuo mau fai ʻi Mana Moʻui he ʻaho ko eni. Te u ukamea ʻa e lopa koeʻuhi ko ʻemau uho taha ʻi he moʻui. Fakafetaʻi homau laumālie, tala fatongia kuo fai, taimi folau, kae meʻite homau loto ʻi he fatongia kuo tuku mai ke fai, koeʻuhi ko ʻemau faʻē, fai ke mau loto, ke mau sio ki ai, ʻoku ne faingataʻaʻia. ʻEiki, tokonia ʻa e ʻEiki Palesiteni kae ʻumaʻā hono kau mēmipa, ʻa e puleako kae ʻumaʻā hono kau faiako, Mafutoki Mana Moʻui, pea pehē ki he Kolisi Lolotonga, kae ʻumaʻā e tauhi mātuʻa mo kimautolu kotoa pē. Ke mau kau fakataha ʻi he fakalāngilangi ʻo e ʻAfiona, ko koe homau ʻEiki mo homau Fakamoʻui. Tā ko e Lopa Ukamea ke ʻai loto ʻa Kalaisi. ʻIa pule mo taloni heʻemau moʻui, fai ʻa homau fakamonūʻia. ʻAfio ko homau ʻOtua, fai tumau ʻemau hū mo e lotu, meʻa mei Mana Moʻui, fai ai pē ʻo lauikuonga pea lauikuonga. ʻĒmeni. ʻIa ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kimautolu kotoa pē ia, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. tau fai ha fakaʻapaʻapa ʻe tolu. ʻUluaki maʻa e Fale Tongi mei he Fale Haʻamoeafi. Hipi hipi! Fakaʻapaʻapa hono ua maʻa e houʻeiki tutuku hono kātoa. Hipi hipi! Fakaʻapaʻapa hono tolu. Kolisi Lolotonga, kau faiako pea mo e kahaʻu. Hipi hipi! Kole atu Kolisi Tutuku, ʻo lava ki he kolisi muʻa, ka pekita pea mo e tama, ka mai Fale Tongi. Lava kātoa ka hoko. Meʻa fakalotu. ʻO tokanga meʻa fakalotu. Te u langa e mo ka hai. Attention! ʻAi fakatolonga ʻo tau lalo. Hili ko uma. Hili ko uma. Hili ko uma. Fakatupu. Fakamālō ʻa e tama Palesiteni lahi. Hangē pē ko ē naʻa mou ongona ʻi Pangai. ʻIkai ke ʻi ai ha fetuʻukoa. ʻA e māfana ʻa e tamasiʻi ʻi fakakakato, ʻi fakaʻosi ʻaho. Mālō ʻaupito hoi ko tutuku. Mālō ʻaupito puleako mo fānau ako, kau faiako. ʻO lava fatongia, ʻoku tau ikuna, leveleva malanga kau tau atu. Mālō ʻaupito. Mālie Laione Tailo. Ko lau au pē polisi ko moutolu pē ko lau ai. Okay, it's good. Go on. Tau tānaki tuʻunga fai he 10 ʻapongipongi, fai pē ka tau holo. Okay. Ko e fuofua fai ʻa e tānaki tuʻunga. Ka ʻoku ʻi ai haʻo Mālō Pulea. faingamālie, meʻa mai ke tau fakalangilangi e fānau ʻoku nau ikuna. ʻIkai ko e ʻuhinga pē Pulea ko pē ʻoku toe ʻi ai ha pale ke mau lukuluku atu pē ki he pale, naʻa ʻoku ʻikai ke lava e pale hoʻomo ai. Fakafetaʻi e langi mamaʻo. Holo mata mai. Holo mata. Mālō. Mālie Laione, ʻalu. ʻAi, mo toka, ʻalu, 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 okay. Sai pē ko e next time, ʻalu temo ka ko e fuka. Mālō ʻaupito matāpule. Mālō Mafi. Mālō, mālō Mafi. Vela, vela, lelei mātuʻa, vela. ʻIa. Ko e loi pē ia. Sorry, mālō. Yeah, yeah. Mālō, mālō. Sorry. Sorry.